croeso I haglediad Saith deg saith. Bryn, sŵn y snap na oedd hanner yn cynulleidfa ni. Ond dod nôl yn fyw! Yes! Da ni yn yr endgame rwan. Mae haglediad 77 yn eich clistiau. Heno ma, dwi Sioned yna hefo Bryn. Hello. A Iestyn. Oh, hello. Yes, newydd dweud. Dwi'n mynd yn rili agos at y mic os oes yma. Dwi wedi trio foedio'r audio nightmare sydd yma. Dwi'n gwybod sut dwi'n teimlo dan Iestyn yn mynd fatha hello, kind of creepy old man. Really Look agos into the eye. It's not around. Eyes. Oh no. Not around the eyes. Dwi'n licio, do not want. Wan te, swn i lyfio swn i di sgriptio rhyw fath o amazing superhero intros I chi, ond... Ond dwi'n hynna hollol chwyth I beth da ni'n mynd amdan ar y sioe yma. Bysa hwnna off-brand, achos I ni, os mae hwn ydy'r episod cyntaf ydych chi'n gwrando arno, achos bych chi wedi gwrando ar y crossover episode ni hefo Sionedigaeth, #cynnwys, croeso i'r haglediad, dyn ni yn tech podcast I ryw raddau, neu nath ni ddechrau fel na tua 8 mlynedd yn ôl, a rwan da ni just kind of siarad tech, I suppose? Barn heb gwybodaeth. Barn heb gwybodaeth. Mae'r dyddio just siarad am iPhones newydd wedi'w syrplantio hefo siarad am athronyddiaeth tech a sut da ni gyd yn mynd I offer mynd I fyw mewn ogof yn y pen draw. Ond, mis yma, da ni'n mynd I siarad am Huawei, Trade Wars, China, US, Google, cynhadledd Google a Facebook Fate. Capitalism yn cymryd drosodd mindfulness, ond wedyn Minecraft a loads o pethau hwyl yn diwedd. So, mixed bag. Yeah. Yn gred I ffeindio chi. Happy News. Y peth mwyaf pwysig ar y rhaglediad ydy mouth-to-mouth intros fi, achos bod fi just yn rhedeg drwy hwn as gynnu ni'n sgript. Neu, yr agenda. Da ni eisiau mynd round, be mae pawb yn cracio ar agor heno. Bryn, ti'n swisio rhywbeth? Dwi ar yr hen ffefryn Tangeray 10 mewn glas anferthol. Dwi'n mynd I wneud supercut o'r holl weithiau ti wedi dweud bod ti'n yfed Tangeray. Achos mae hynna'n good chat blwyddyn rwan. Os mae Tangeray eisiau talu fi wneud y podlediad yma a caramel siarad am Tangeray, dwi'n igor hapus siarad am Tangeray tan diwedd y byd. #branded content. Hashtag ad. Yes, be sydd yn dre? Wel, nes I just reit ag lawr yr ail yn McDonald's o'n i'n mynd I Morrison's dwi'n golygu. Milkshakes I daflu at fascists a botel o Sorry, dwi dal efo McDonald's ar y Bryn oherwydd dyna lle at y plant neithiwr ar ôl gorffan I exams be bynnag dio, dwi'n mwyn gwybod. Nes I mynd, nes I coginio jerk chicken yn hyn. Nes I fynd I McDonald's heddiw hefyd. Fi'n really sorry. So mae genna fi rhywbeth nes I just grabio off the shelf. Negro Amaro. Wine of Italy. Ond oherwydd fod na label neis. Dyna pan nes I brynu fo. Ac oedd na label Silver Wine Winner Challenge arno fo. A mae na label Morrison's the best. Ie, so oedd y restaurant oherwydd o'n I wedi gadael y wyau ar yr counter efo'r boi a nes I dweud, dwi wedi anghofio'r gwyn so oedd y gael fi'n ôl so nes I just rhedeg a grabio un ond mae'r label na'n edrych yn very soul bass kind of cutouts mid-century nice really nice dwi wedi fod hanner manod yes ydy o'n so mae hwnna fod y sioe gwych ynddi dwi'n cofio bob dim sydd wedi digwydd yn y 5 wythnos dwytha mae gen I cwrw o fracdi crafft bychan bach lleol y bracdi agosaf I fi that's right brains mae gen okay. No, literally dwi'n gutted, mae Factory Brains yn symud Mae Factory Brains yn symud a maen nhw'n mynd I adeiladu fucking flats yna. So, fydd yr hogle o fel
hops a malt sydd yn chwythu trwy'n pentre. Dwi'n cael geins dan y pentre, as if. Trwy'r dre yn mynd. A maen nhw jyst mynd i wneud allan ar ryw industrial estate a troi'r hen safle'r bragdy fewn i flats. Ond os dyn nhw'n cnocio'r simnau masif na lawr, fe'n mor flin. Geith nhw'n wneud, dwi'n siŵr fod hwnna'n listed mewn rhyw ffordd. So, okay. So, mae'r sioe di cychwyn wan. Black Mountain, Hoppy Black IPA. 5%. Dydy'r graffeg ddim cystal. Ag in... Mae'n neis. Mae'n orai. Dwi wedi cael hwnna. Fydd rhaid i ni, dwi'n meddwl eich, i'r pobl sy'n gwrando adra, eich tynnu lluniau i pobl cael gweld. Oh my god, be, actually cael fel social media presence, actually... No. Wel, mae hwn yn... O'n i'n meddwl fatha just fatha yn y chapter... Gwaith ymchwil. Rwan dwi'n edrych ar hwn, mae'r wanky factor yn uchel. Achos, this is a beer brewed with the craft beer channel. A mae yna lluniau o craft beer wankers ar y tin. Hooray! Guys, mae yna lluniau o fel boi mewn, Breton stripe shirt, shorts. Mae'n edrych o Jonathan Van Ness, ond fel mewn ffordd really ddim yn cool. Ie. So, ys ni'n really licio gwybod ydi, os oes na rwy'n allan yna sydd yn neud fatha bragdy bach ma, sydd yn ferch, ond fod maen nhw gyd yn ddynion. Lle mae'r bragwyr benywaidd? Hold on. Mae'n rhaid o gwmpas, dwi'n sicr. A dwi'n sôn am gin, dwi'n sôn am IPAs a stwff fel yna. Ti'n ma be, pan dwi'n wel hen, right, dwi totally mynd i fel, swn i'n lyfio. Hei, ti'n beth, so gyda i yn ymhen, syniad, pan bod fi'n hynach bod i am redag ti tafarn. Okay. Brynley Arms. The Bryn, oce. Alright. Na. Dwi'n gweithio ar enw. Prompting. Oce, dwi'n gweithio ar enw. Ond, os dwi'n redag ti tafarn, na i werthu cwrw ti'n cynhyrchu. Neud i ddo. Na. Fydd o fel... Neud i rei kombucha fi ar tap hefyd pan dwi'n dechrau fo off. A ceffir yn y fridge. Na. Ceffir yn y fridge. O, so hwnna'n ffwc So hwnna fel... Bysa'r fel... vegan level uchel iawn fanna, guys. Fydd na podcast studio allan yn cefn. Drop in. Yn y 70au yn mal awr am tech. Ti'n cofio ar iPhone? Fysa hwnna'n uffar o pub da ddo, os oes gen ti fatha 3 podcasting co-working booth. space. Tywod, fyny grisia, lle ti'n gallu cael un off a ti'n prynu cwrw a ti'n gallu canu gloch ar ochr i gael fwy o cwrw i fyny i dy Right, dyna'n union be o'n i angen. Iestyn, ti wedi wneud y segwe mwyaf perffaith fewn ni. Byrru dy lead ar hwn. Mae gennym ni gyfweliad ar y bennod yma. What? Dyna ni crossover episode ni. Da ni wedi gwneud gwaith o blaen llaw. Wel, pan ydych chi'n clywed o, falle fyddwch chi ddim mor impressed. Fi i lawr y Grange hefo Geraint Howells. Mae Geraint Howells wedi cael ei gyflwyno i fi gan Mike P. O Mr Radio Engineering cynnyrchydd i person, sy'n briliant. Sy'n newydd gael babi, Llangyfarchiadau. Llangyfarchiadau, Mike ydi y gwrandawr. Diolch am hynna. Diolch, Mike. Be di nhw'r bychan? Ddim yn gwybod. Hogyn bach, dwi'n cedi. Oce. Dwi'n crap, sorry. Llygwrchiadau bychan. Iawn bach. Bach P. Bach P. Mae Geraint Howells yn gweithio cwmni Shloc sydd yn cyfieithu gemau amazing bonkers o'r Japanese i'r Saesneg. So, stedais i lawr yn y dafarn hefo fo i gael chat. Yn anffodus, oedden ni'n eistedd y dafarn, right wrth ymyl y drws, right wrth ymyl loads o bobl eraill yn siarad. Na, dwi dal heb neilio sound engineering. Ond dwi'n gwella! So, rwy'n ni dropio fewn 10 munud bach i'ch clustio chi rwan o'r cyfweliad, ond sa'ch chi eisiau clywed y gweddill i gyd, subscribiwch i Sionedigaeth, podlediad bob 6 mis, ond maen nhw'n rai eitha da. Oce, gwelchiwch ar draw!
Di'r rhaglediad ddim yn arfer wneud interviews, heb sôn am interviews ar leoliad. Dwi'n mynd i peintio theme geiriol i chi. Da ni yn pub really nice ar enw The Grange Tub. Mae'n llawn o fel just crew, nos iau, ond dwi'n yma specifically i siarad efo Geraint Howells. Hi Geraint. Hello. Wan te. Dwi'n really ddiolchgar i ti ddod. Dwi'n yn gwybod os just achos bod y paint yn involved. Nath helpu. Nes i gael clywed amdano ti gan, wel, mae'n troi allan gan landlord chdi. Mike, un o grandawyr yr rhaglediad, shout out i Mike, diolch am yr heads up fan hyn. Dwi'n mor excited i siarad. Dishwasher dal di torri. Just bod ti'n gwybod, Mike. Ti'n meddwl ti'n esgus bod ti'n gwrando ar hwn. So okay, dish issues. Dwi yma i siarad fo Geraint achos wyt ti'n swnio fel bod ti'n neud gwaith really diddorol a fi'n gwybod mae'n swnio'n weird fel like, jobio ond fel o'n i'n clywed fel y gwaith wyt ti'n neud y gwaith o'r cwmni ti'n neud o'n i'n really excited so ti'n siarad fo fi fel be wyt ti'n neud pam ti'n neud Dwi'n gwybod am yr ail gwestiwn ond be dwi'n neud ydy cyfieithu gemau o Japanese i Saesneg fy hun a fel cwmni dyn ni'n cyfieithu mewn i ieithoedd eraill hefyd a weithio o Saesneg i Japanese. So, be mae hogyn o Bangor yn neud allan yn Japan yn cyfieithu games ta? Sut nath dy fywyd i fynd yn y cyfeiriad yna? Nes i fynd i Japan achos bod fi eisiau mynd i rhywle pellfwr o antur pan ni'n ifanc 21 ac nes i fynd a nes i enjoy fo dysgu'r iaith a nes i aros yn fwy flynedd i ddechrau fo a nes i o'n eisiau cael ymlaen i gael rhyw fath o gysylltiad efo Japan felly nes i drio gweithio defnyddio'r iaith a o'n i'n lwcus iawn gael swydd yn cyfieithu yn os ni ddim really bod wedi cael swydd yna ond it's still get away with am ddigon hir fi bod yn ddigon da fake it till you make it union doedd nhw'n deud hynna ar y pryd ond dyna'n union be nes i'n neud ac dwi'n dal wneud yr un peth lawer o flynyddoedd wyt ti ydi dod o fel rwy'n oedd yn gamer o pan wyt ti'n ifanc neu oedd hwnna just yn rhan o'r diwylliant yn Japan a bys fy'n rhywbeth naturiol i fynd fewn ni? Wel, o'n i'n gamer nawr pan o'n i'n ifanc. Be gennych chi? PC, da. O'n i'n o ddifri. Go on, listio titles i fi wan, i fi gael flashbacks. Wel, swn i'n deud cyfnod Command and Conquer Red Alert. O'n i'n chwarae hwnna bob dydd, 8 awr. Mae cutscenes yn hwnna wedi llosgu fewn i Bryn fi. Ond dim hwnna di'r un efo Tim Curry. Dyna sy'n dysgu bob dim mewn hanes. So weird. Command and Conquer Red Alert yn cyn legendary. Dwi'n cofio gathon ni un o'r games cyntaf lle gathon ni demo. A gathon ni fel y demo fel PC Gamer Magazine neu rhywbeth. Wedyn oedden ni fel, oce, dyn ni'n safio fyny, dyn ni'n mynd i fyny Aberystwyth a dyn ni'n brynu hwn. O, mor cool. Sorry, carry on. So o'n i'n chwarae games trwy'r amser yn y cyfnod yna. A dim yn ffrindiau fi fatha Nintendo 64, fan mawr o GoldenEye, peth felly hefyd. Ti'n gwybod be, mae gymaint o stuff yn dod nôl i GoldenEye fel... Oedd hwnna'n fel formational experience i ni, achos fel... O'n i ddim masif i fewn iddyn nhw, ond gyda'n brodyr bach, ac oedden nhw just yn obsessed. A mae'r N64 dal yn cael ei cracio allan fel dolyg o blwyddyn newydd yn tini. Nes i brynu am 20 pint, 10 mlynedd yn ôl, ond ti'n methu chwarae fe ddim mwy. Mae'n sbeth wedi symud ymlaen gymaint. Ti'n methu symud a edrych yn yr un pryd, enghraifft. So, ti'n gorau fel, symud y symud, stopio, edrych. Wel, achos bod fi, o'n i'n siarad fo ti, o'n i'n DM-io fo ti cynt yn trefnu hwn yn deud, da ni dal basically yn y Wii yn ti ni. So mae gameplay yn fel y 10 mlynedd diwetha, jyst i pasio fi i heibio. So swn i'n probably dal yn gallu chwarae achos bod fi jyst yn basic iawn. O, ie, ella. Os oedd wedi bod mewn comas. O, ie. Fi wedi bod mewn fel gaming coma. Mae hynna'n oce, na'n gymaint Goma. It's a goma. Mae'n oce, da ni newydd gael Sonic Colours i'r Wii, a mae hwnna fel 7 mlynedd oed. Mae hwnna'n eitha advanced i ni, cos mae'n 3D graphics yn nhw.
So ti wedi dod fewn, ti'n lyfio geimio, ond nes ti fynd trwy'r ffeis na fel, o na, dwi'n mynd i trio fod yn grown-up a dwi'n mynd i trio fel... O, do, cant. Nes i, dwi'n meddwl pan nes i fynd i coleg, allan bach cyn hynna, nes i just stopio. Ac, ond dwi'n meddwl mae'n fatha, ddim bach o reid i beid, cos dall y sylfaenol i ryw raddau pan ti'n ifanc. Ti'n bethau ddim yn newid gymaint o hynny. So mae dal, dwi'n meddwl, mae gemau rwan yn lot rhy gymlaeth i fi. Ond dwi'n meddwl mae'r pethau hanfodol dal yr un peth. A dyn ni nôl. Wow. Diolch yn fawr, Geraint, oedd hynna'n really cool. So os da chi eisiau clywed gweddill hwnna, subscribiwch i fi. Just fi, dim nhw. Just fi. Mae Bryn arno fo, a dwi'n siŵr yn neud episod arall efo just Iestyn siarad amdan wine labels a Diana Lolly, probably. Yeah. It's my life. Yeah, guys, mae'r game mewn siarad amdan Nino Cooney yn edrych yn anhygoel. Ti'n di chwarae hwnna na ddo, jyst i gweld o'r YouTube nes i, ie? Jyst i, a dwi isio fo, a dwi'n gwybod sut dwi'n gwneud o, cos mae devices fi mor hen. Ond mae'n beautiful. Os da chi'n edrych o fyny, mae fel chwarae Ghibli ffilm, a mae'r acenion yn Gymraeg yn efo, a mae o'n superb. Alla i ddim... Mae'n cool dros ben gweld oedd cynnwys a'n iaith y hun, mae'n just yn rhoi rhyw fath o cysylltiad mwy i'r cynnwys i ryw raddau. Oedd o'n siarad yn rili dda amdan, ti'n mynd cyfieithu'n slafaidd, ti'n cyfieithu fel teimlad y peth, mwy na fel, so ti'n teimlo fel, so stwff fel, oedd o'n deud na o Osaka, mae fel comedians yn dod yn Japan, so oedd o'n goffa trio neud i'r fel... Lle mae comedians o Gymru yn dod o? Wel, dwi'n cymryd y just Rod Gilbert ydi o. So fel, ond oedd yn rili dda. So checiwch hwnna allan. Diolch eto Geraint am ddod ar yr episod. A diolch am downloadio'r haclediad a gwrando arno fo, cos mae hwnna'n effort mawr. Guys. Top news story ni ydi, nes i'n hyd yn oed sylwyr hwn, cos dwi ddim ar social media ar cychwyn yr wythnos. Mae yna trade war enfawr yn digwydd rhwng China ac America, a nes i totally ddim sylwi. Dwi ddim siŵr pwy ydy roi hwn yn y notes, ond dwi mwy na hapus i chi neidio fewn. Am beth sydd wedi digwydd efo hwnna. Mae o'n... Dwi'n siŵr bod eitha syml ond eitha cymlaeth rhywun pryd. So, da ni siarad am Huawei. O gwmpas fi ar y funud, dwi'n gweld mae lot o fy nghydweithwyr a pobl dwi'n nabod os maen nhw ar yr ochr Android, maen nhw'n cael ffôns Huawei oherwydd maen nhw'n dieddol fod eitha rhad ond eitha da am be maen nhw'n gynnig. Maen nhw efo Android pyr yn ytrach na... Does am llawer o falu cachyn ymlaen o'n hwnna. Ond mae weld fatha fod... Mae Donald Trump efo chip ar ei ysgwydd amdan China a isio charge nhw lot mwy i gael stwff i fod i America felly, a wedyn mae yna rhywbeth i dechrau ffwrdd fod dydy stwff Huawei ddim yn saff oherwydd fod maen nhw'n trio dweud fod yn cael ei reoli gan Llywodraeth China ac fod nhw'n reid spyware ar bob device a stwff. Bod y neb di gallu eto dod o hyd i tystiolaeth bod y stwff yn bodoli. Yn nynlla. A beth dwi'n offi dwi'n dweud ydy, ond mae hwnna'n profi bod nhw'n cyniad o'n dda iawn, achos da ni wedi ffindio fo. Oh god, mae hwnna gymaint o fel 1984 kind of... Ie, mae nhw wedi dod allan wedi dweud, lwch, da ni jyst yn trio wneud y stwff gorau da ni'n gallu, ac gewch chi goelio ni'n beidio, da ni'n mynd trio wneud yn byd shady, dyma stwff ni, os yn byd yn efo, ac wrth gwrs, yn rhan o hyn, oherwydd fod Trump wedi reid y trade thing ma'n i le, mae Google wedi gorfod dod allan a wedi dweud fod os am un update yn mynd i ddod i ffôns Huawei ddim mwy ar Android, so dydy'r OS ddim yn mynd i gael update a dydy calendar a Gmail a Maps a stwff yn mynd i gael... Y core suite Android gen Google. Sef y stwff dwi dal yn iwsio'r iPhone fi
Sorry. No, sorry. Ond, dydyn nhw wedi gwneud o'n really clear yna, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. I fi mae'n edrych fatha fo Google just i sefyll fyny dweud, oce, da ni'n neud hyn, ac i gadw Donald Trump yn hapus tra mae o yn y swyddfa, a wedyn unwaith fydd o allan eich fydd bob dim yn ôl i normal, ond mae hyn i gyd yn cael mynd nôl i fewn efo llywodraeth ni, efo yr leak na fod yr network 5G yn dod allan, a fod Huawei efo rhan bach i chwarae yna fo. Ac nath beth yn o'r boi gath sac da, Wilkinson. Gavin Wilkinson. Wow. Security bloke, ie? Actually cofio stuff glyd efo. Impressive, guys. Hen Defence Secretary. Ond nath o gyhoeddi hynna oherwydd y rumours ma sydd wedi bod mynd rownd yr internet o hwnnw nhw. Ac yn meddwl, mae dyla hwn fod yn public knowledge. A digon teg, mae ddyla fo fod, dwi'n meindio fod, pobl yn gwybod pa gwmni sy'n mynd i fod yn setio fyny'r network 5G yn y wlad yma. Ond fatha open data dyle fod sy'n gwybod pwy di o, ond... Wel, so yr pryder o'r pwyso oedd y llywodraeth yn cael oedd dros mae yna gytundeb rhannu gwybodaeth rhwng 5 o'r llywodraethau mwyaf yn y gorllewin. So America, Canada, Brydain, Australia a Zeland Newydd, y be wna'n cael o'r Five Eyes. So mae'n rwydwaith o... Yeah. So oedd America dweud... Mae'n gwneud burgers really dda. Wel, dweud... Mae nhw'n... So oedd America dweud oedd nhw'n coelio yn... Os oedd Brydain yn cael adeiladu rwydwaith 5G efo stwff Huawei, oedd nhw'n dweud fydd y rwydwaith ddim igon da i derbyn deunydd Five Eyes. Peth ydy ddo, os ti'n adeiladu rwydwaith fel, ti'n mynd i gadael i'r encryption fod yn bebynnag, ti'n cymeryd yr rwydwaith a wedyn yr encryption dy hun ar ei benno wedyn i so maen nhw jyst yn neud y parts ac wyt ti'n rhedeg stuff ar hwnna. A wedyn, ond mwy really, di'r syniad bod fysa gyn rhywun fel Huawei allweddi gallu just diffodd y rwydwaith. A so nhw'n gallu cael ei gorfodi i roed rhywbeth fel i China mewn achos lle mae'na rhyw fath o global thermonuclear war. Ac ond y peth ydy ddo, fysa China ddim really angen i'n byd fel la i gallu tynnu rhywbeithi fel la lawr, chos mae gen nhw digon o noddau gallu neud hynna. Pwy sy'n adeiladu fo. So, eich so'n safio fatha 2 funud o waith iddyn nhw, ond eto maen nhw'n pwysio bwtrwm, mae'r rwydwaith yn diffodd off yr... Mae hwn yn neidio hollol allan o hyn. Ond yes, ti'n un o dudes cwmni da. O'n i'n gwrando ar Beti a'i phobl. Hefo Dylan. Dwi'n di glwad eto. Pennaethau cwmni da. Mae'n really dda. Ond mae o'n siarad amdan y ffaith bod chi yn mynd i fod yn gwneud... Dwi'n gwybod ti'n siarad ar y cwmni o stuff, ond really diddorol bod na co-productions yn mynd i fod hefo cwmnioedd Chinese. O ie, da ni di wneud, mae un rhaglen di gael ei wneud yn barod a mae'n edrych oedd o fod ein arall yn dod allan lle da ni di gweithio efo China, Iwerddon, yr Alban, Korea, da ni di gweithio efo nhw dod, dwi'n meddwl. A mae yna ddipyn o wledydd yn efo, 8 gwlad wahanol. Ac mae cwmni da di cael gwahoddiad i fynd yn ôl i China ac i wneud cyd-cynhyrchiadau efo nhw. A maen nhw weld, yr argraff dwi'n gael yn ôl gyn y pobl sy'n mynd allan i China i gydweithio efo hyn, ydy fod maen nhw just isio fod yn agored ac yn edrych allan i fatha, wel, da ni'n eisiau fod yn insular i mwy, da ni wedi bod yn edrych i fewn gormod, a da ni eisiau rhannu beth gyda ni ac cael fwy o bodaeth fewn i'r wlad amdan pethau sy'n mynd digwydd tu allan i ni. Ac mae fod y rhaglen da ni wedi wneud ydy just o ran llanw'r byd. So mae o'n dangos y ffyrdd mae'r llanw yn effeithio bywyd a pobl yn wahanol rhan o'r byd. A mae China'n un o'r byd mawr. So ie, bydd hwnna allan ar ysbryd ac yn fian. Ond
Tybod yr argraff o gweithio ar hwnnw efo China ydy fod maen nhw just yn bobl normal, ond dwi'n chi dallt yr politics o'r peth ydy fod oherwydd fod llywodraeth ni'n wahanol i nhw, maen nhw'n mynd i fod yn sceptical o stwff, ond o ran just pobl, maen nhw'n just yn bobl, tybod? Cos oedd o'n lesiach deud y gwir ar... Cos mae podcast Betiau Phobl wastad ar ffeed fi, a rhan fwy'r amser dwi ddim actually nabod y bobl sydd arno fo, a dwi'n gwrando, dwi'n joio, ond oedd hwn yn rili dda, chos oedd o'n siarad yn rili dda amdan ffaith bod ti'n neud cydgynhyrchiad efo China, ac oedd nhw fel, dyn nhw'n gweld ni fel rhyw junior partner o fel wlad masif, dyn nhw'n gweld ni fel rhyw backwater, fel, mae Lloegr yn gweld ni, maen nhw'n gweld ni fel yn cynhyrchwyr teledu o safon, maen nhw'n gweld bod ni'n neud gwaith creadigol o safon yn Gymru, a bod na ddim preconceptions sy'n dod efo gweithio efo cwmnioedd yn Lloegr. Dyna'r union argraff gatno, oherwydd oedd y gwahoddiad wedi mynd allan gyn un o prif sianeli China, fatha deud Sky One neu be bynnag, fysa fo'n equivalent efo yma, i ni fynd allan yna i siarad am wneud y gwaith yma, ac mond llon llaw o gwmnïau o Ewrop sydd wedi bod draw yna, ac wrth gwrs, mae'n wahanol efo Channel 4 a felly rhwnd fyma, lle maen nhw'n edrych ar y cwmnïau Cymraeg ac jyst yn edrych lawr ar nhw chydig bach. Beth gyn heina i gynnig. Tyfod, ac mae China jyst di neidio arno fo a dweud, wel, ie. Ti'n cael y profiad mae'n dweud fel ti'n mynd ar dywyliau, dim bod fi'n hedfan yn byd lot rwan. Dwi'n cofio mynd a gweld fel teledu fel dydd i ddydd yn Portugal neu dydd i ddydd yn Ffrainc a stuff. Dwi'n fel, mae stuff ni well na hwn. Hwn rybys. Mae yna gymaint o safon a ti ddim yn gorfforog. Anyway, mae hwn di troi fewn i TV cast. Nid yna beidio. Bryn, wyt ti dal o gwmpas? No, dwi'n oma. O, dy lun bach di wedi diflannu o'r Google Hangout. Sorry. No, fine. Wyt ti'n neud lot o deithio a pethau hefo gwaith rwan. Ydy'ch cwmni chi yn gwneud unrhyw waith efo China? Oes na unrhyw... Ydy'r global... Ydy'r bysedd yna'n dod allan mor bellad? O, sicr. Peth di, yn amlwg gweithio yn y farchnad gwerthu dillad a ballu. Mae Asian farchnad fawr i cwmni fel ni. So, yn amlwg, mae'na lot o waith yn cael ei wneud allan yna. Dwi'n meddwl yn yr wsos dweithio da ni di agor swyddfa newydd i'n Japan. So, mae'r... Gei di fynd? Wel, croesi basad. Bryn! Sorry, picio'r audio levels fanna yn fy nghyffro. Na, ond y peth ydy, da ni'n... Mae hwn i gyd i wneud efo Trump, wrth gwrs, yn dweud i'w beso bod mae'n gorfodi bai China di bod nhw'n cael bod y jobs, bod glo a steel a balli ddim yn cael ei cynhyrchu yn America i mwy. So mae unrhyw beth mae China neud yn amlwg yn mynd yn rhywbeth mi o'n mynd i fod yn erbyn, achos mi eisiau ennill ethol eto. Oedd hwnna mor frawychus fel pan ma'n i'n darllen, ac os o'n i di agor o fyny, a dwi ar fel news blackout rhan fwy'r amser, ac o'n i'n mynd, so ma'na full on trade war. Wel mae hwnna'n enfawr. A peth ydy, mae pethau yn mynd i cael so, mae'n ormod o arian yn involved i pethau fel mae'n cael mynd llawer pellach, chos mae China a America mae'n ormod o bres yn ymwneud, so mae pethau mynd i newid. So, dwi'n meddwl mae'na sefyllfa yn amlwg efo Iran hefyd yn newid sydd yn eich chdi bach mwy brawchus, ond Rwy'n ni i siarad am hynna wwan. Just a tech stuff dwi'n... Just a tech stuff, ie. Mae hwnna'n dig o problems gyda ni. Peth ydy, mae lot... Wy'n sy'n deud, yes, mae tech ni gyd yn cael ei cynhyrchu, cael ei adeiladu
China. Yeah. iPhone, sy'n cael ei wneud yn Foxconn. Mae bob dim, so mae'r dillad da ni'n gwisgo'r rhan fwyaf o'r cael ei wneud yn China. Mae tech da ni'n defnyddio mwy o lai gyd cael ei wneud yn China. Mae'n oedd cwmnia sydd ddim yn Huawei, sydd yn cynhyrchu stwff rwydweithu a balli. Chances ydy mae'r dyfeisiadau cael ei adeiladu yn China, neu maen nhw dod efo... Mae llyfr y Cymraeg plant fi gyd yn cael ei printio yn China. So, mae'r nonsens mae rhywsyd bod... Da ni... Gyda ni ofyn bod nhw'n mynd i gael mynediad a gallu diffodd rwydweithu ni mewn... Probably na'n barod. Wel, y peth hefyd ydy, mae'r syniad yma bod mae China mynd i invadio Brydain. I be, de? I be? Be maen nhw angen hwnna? I be? Anyway. Y peth mwyaf ydy fatha, os fysa... Fatha, mae lot o bobl yn gwyno, mae bob dim yn cael ei wneud yn China, mae'r dyddiad da di mynd lle, mae bob dim, bod oedd ni'n creu stuff yn hynny. Ond y peth ydy, dydy'r pobl dyddiad yma ddim yn barod i dalu faint o fo'n gostio i wneud y stuff yn y wlad yma. Fatha gen ti gwmnia bach sydd o gwmpas, fatha, just un sy'n popio pen ydy jeans yn Aberteifi gyn Hyatt, ie? A mae jeans nhw'n mynd o 150 i fyny 300 pint. Ond maen nhw'n cyflogi, mae'n cael ei wneud i gyd yn Aberteifi. Ond dyna di'r gost o cyflogi pobl a gwneud... Efo'r sgiliau yna. Ie, yn lleol. A mae unrhyw beth, mae rhan fwyaf beth chdi'n mynd i farchnad ffermwyr neu rhywbeth bynnag, chdi'n prynu rhywbeth o fyna, mae'n mynd i fod yn rytach na y chicken rubbish sy'n gael o Morrisons neu beth bynnag. Hefyd, da ni wedi cynhyrchu yr technoleg a'r caledwedd a balli. Da ni heb di buddsoddi mewn yr addysg a'r sgiliau a'r farchnadau i creu a datblygu stwff yma. Cos yn darllen, dwi wedi bod yn trio addysgu'n hun amdan fel hanes Cymru, a dwi'n cofio dwi wedi deud hwn ar y podlediad o blaen, nes i trio darllen hanes Cymru gan John Davies, ac o'n i just fel bla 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 bla, well, gyda'n ffocin syniad beth sy'n digwydd fan hyn. So nes i gyrraedd oes y tywysogion a just mynd, nope. So wedyn, nes i darllen un rhyw fath o BBC, kind of very BBC Wales, fersiwn o hanes Cymru gan John Gower, o'r enw The Story of Wales, and the forward from Hugh Edwards. Oh, Hugh! Gwrs, so Hugh the News. Hugh the News. O'n i'n darllen o, ac oedd ei gyd yn fel... Ond oedd o'n, trosolwg rili dda, o'n i'n teimlo, ac oedd o jyst yn esbonio amdan, basically, 100 flynyddoedd yn ôl i 100 mlynedd yn ôl, Cymru oedd China'r byd, massively industrialised, gweithlu really rhad, allforio stwff drwy'r byd i gyd, allforio stwff creu, dim manufacturing, ond eto, oedd nhw'n manufacturo dyr, oedd hwnna'n cael ei allforio, oedd yr rhain i gyd, a'r llechu, y pob peth, so ni oedd nhw ar adeg yna. Ni oedd yn cael y pres wedyn, na, dyna lle mae annibyniaeth yn dod fewn iddi, so... Mae hwnna'n rhaglen hollol wahanol. Dwi'n cedi, o feddwl bod yna podlediad o'r enw Brexit cast yn ennill y ffocin gwobrau i gyd, mae eisiau ni gael annibyniaeth cast a just ni'n mynd, right, so, sut mae energy policy ni'n gweithio? Da ni just yn allforio fo i gyd a neud shitloads o bres. Yes, great, continue. Anyway, nôl hwnna. So da ni di bod yna, so dyna di China rwan, ond mae gen nhw'r pwer, achos bod o'i gyd yn, mae'r arian yn aros hefo nhw, efo'r allforio, mae'r pwer yn aros hefo nhw, ac wrth gwrs maen nhw'n wlad o fel biliwn o mwy o bobl, ti'n meddwl, bach o sgêl gwahanol i ni, ond oedd o'n rili ddiddorol i weld y parallels yna, rhwng fel hanes, fel Cymru, fel y wlad, mae hwn yn claim mae lot o bobl yn taflu gwmpas fel y wlad ddiwydiannol gynta, ond mae'n eitha corroborated dwi'n credu, achos yr metric ydy, mwy o bobl yn gweithio mewn diwydiant nes yna mewn amaeth. Ac oedd hwnna'n sicr ydy digwydd i Gymru ymhell cyn, ond hwnna di percentages y boblogaeth yn dweud, mae gen ti boblogaeth eitha bach, so hwnna'n
gallu gweithio fo. Anyway, nôl i rwan. Da ni wedi siarad lot amdan y caledwedd a'r sort of codi bwganod yma efo hwnna. Da ni'n mynd i neidio fewn i dwy gynhadledd tech fawr gan Google I.O. neu Google I.O. fel da ni'n licio gael efo fan hyn. A Facebook F8 neu Facebook Fate. But just sorry, Bryn. Un o'r pethau ffefryn fi oedd Google, ddim Google, Facebook yn siarad am faint mor bwysig oedd preifatrwydd a ballu. Ac dwi'n meddwl, diwrnod wedyn bug yn WhatsApp yn cael ei gyhoeddi bod nhw yn... Dwi'n lyfr ni, pwy sy'n cofio bod Facebook yn berchen WhatsApp? Dim fi! Dwi'n disgwyl cael gwared o'r ffôn fi. Dwi'n mond efo'r ffôn oherwydd stag fy mrawd. Ond dwi'n lyfio bod WhatsApp, like, just... Mae'n masif. Does ddim hysbysebion. Dim hyn... No, mi fydd na dwi'n gwybod cyfo hir. Ond mae o gymaint yn haws i iwsio i gael... Hwna di social network fi. Hwna di quotes, social media fi. Ti'n feddwl, rwan? Os dwi wedi torri lawr ar popeth arall. Ond mae hwn yn llythrenol just yn negeseuon gan bobl, a ma'n... Oedd a curated network ydi o'r rili da. O, mae'n greu, mae fel blanking e-mail round robins a ti'n cael, chats yna fo, fel, neu fel, oh my god, maes kind of thing, just, na wan dwi'n cofio bod fucking Facebook yn berchen. Oh, Sean. Yep. Anyway, guys, gawch chi fod yn ein correspondent ni o Google a Facebook Fate? Iestyn. Iestyn dal yn Google fo. Ie. Wel, y ddau negas o'r ddau gynhadledd, be oedd allan fwyaf a fwyaf sioc i fi oedd fod y ddau gwmni na allan yn dweud privacy is our future. Ac, ti'n bod, be oedd o, pryd oedd y CS flwyddyn yma, oedd ni'n siarad amdan, a oedd Apple di reid banner masif i fyny i CS yn dweud rhywbeth amdan want to keep all your info private, buy an iPhone, rhywbeth fel oedd o. A wedyn, so mae hwnna di bod yn peth mowr yn y 6 mis dwytha, fod preifatrwydd yn peth mowr, ac end-to-end encryption a stwff fel a wedyn mae'r ddau cwmni sydd yn, wel, mae un yn leacio data fatha, ti'n bod, fatha sewage pipe yn mewn i'r môr, a mae'r llall fatha, ti'n bod, dwi efo'r stwff ma, dwi'n defnyddio stwff call, ond i stwff ti'n cael am ddim yn dyna fo. Ti'n bod, so mae'r ddau yn dweud, privacy. A wedyn nath o newyddion ma allan wedyn fod Google efo tudalen amdan bob dim ti di brynu erioed sydd wedi dangos fyny ac nes i glicio yn efo ac mae efo hanes o lot o stwff ond dwi dal yn defnyddio Google Gmail just ar gyfer rubbish websites dwi'n poeni amdan so oedd na hanes o stwff o'n i wedi prynu fyny yna ac fatha o'n i'n meddwl pan o'n i'n dechrau yn fatha mae hyn yn shocking ond fysa hynna mor handi efo bob dim arall sgynna fi ar iCloud just i gael rhestr o stwff dwi wedi gwario ar. Ti integratio hwnna fo Monzo. Ond dyna beth mae Monzo yn ddau. So dyna oedd y peth mwyaf ddoth allan o'n efo, fod y ddau nhw'n mynd i clampio lawr o'r preifatrwydd. Dwi'n yn gwybod sut mae Facebook yn mynd i neud na. Oedd yn ysod araith Zuckerberg a mae'r boi'n wirionol mae'n just gwachod yn siarad yn anhygol oedd rhyw dudalen chydig bach yn ôl o fatha dyddiadur Mark Zuckerberg ond wedi cael sgwennu fel bod o rhyw fath o alien o di glanio ar y ddaear ac yn trio dallt sut mae pobl yn ymwneud efo'i gilydd AI mewn skin suit ydi o guys wel Ben i'n hoffio oedd y trio dweud joke. Wel, dweud, we haven't got the best reputation when it comes to privacy. A ti chi gweld yn y ben ar y teleprompter, pause for laughs.
A fatha neb chwerthin. Ac oedd o fatha mynd, oh, read the audience, read the rooms are covered. Dude, that's not a thing you laugh about. So dweud, da ni di lladd pobl. Na. Yeah. Fel mae Iestyn, mae'n mynd i fod yn anodd gweld sut maen nhw'n mynd i... Chyd peth maen nhw'n trio ariannu'r cynnwys a trio ariannu'r pobl ar platforms o balli. A dydy ffocws ar preifatrwydd di mor reit roedd yn mynd i galluogi nhw'n neud hynna? Ie, gaeth nhw jyst i dal allan neud, dyna ddigwydd. Dwi'n yn gwybod, ma nhw'n cael ei ffeinio bob munud, a dydym yn poeni nhw oherwydd bod y ffein mor fach i gysidro fo faint o bres ma nhw'n neud. So diolch yn effeithio nhw. Sorry. Wel, sy'n eisiau dweud, chos hefyd y ffocws gyn nhw'n mynd wedi creu cymunedau bach. So mae'r prifatrwydd gallu ti gallu creu cymuned bach dy hun o fewn Facebook. So mae hynny rhyw radd o wedyn sut maen nhw'n mynd i ymdrin a pobl sy'n lledaenu newyddion ffug a creu cymunedau lle maen nhw'n siarad amdan oedd i'w wylon ni'r efo'r digwyddiadau erchiach yn Seland Newydd bod y boi ma'n saethu ac yn streamio'r thing ar Facebook. Dwi'n mynd i gallu plismona hynna ar y prifatrwydd iawn i pobl, so ti'n sort of fel sut mae hyn yn mynd i weithio? Un peth o'n i eisiau edrych ar oedd ar be ddigwyddodd flwyddyn dwytha a be sy'n na flwyddyn yma o ran be oedd yn mynd i gyhoeddi. Be ddys ti cyn i ni cychwyn y cordiad fel faint o'r rhaid maen nhw wedi canslo dros y flwyddyn dwytha? Un peth nath Facebook dweud yn effaith flwyddyn dwytha oedd maen nhw'n dod â dating app allan lle ti'n gallu rhannu un peth a Tinder mewn ffordd a nath nhw dweud o eto flwyddyn yma so di dal yn dod i fodolaeth a rwan mae o yn dod i fodolaeth i fod eto dwi'n siŵr os mae wedi lle os ti'n dweud I have a secret crush on a certain person a wedyn mae'r person yn ei secret crush yn ôl chdi da chi'n cael notification yn dweud da chi'ch dau yn licio'ch gilydd a wedyn so ti'n just yn dechrau sgwrs o hynna mae'n rhywbeth eitha clefar a syml i wneud mae hwnna'n really annwyl allai'n credu bod fi wedi deud hynna am rhywbeth o Facebook mae hwnna'n really nice ond nes i faint mor sneaky a weird gallen nhw'n neud nes i ddod i fyny fo syniad am app just in bullshit 3 blwyddyn yn ôl lle I dreamt of you oedd o lle ti'n bod ti'n cael breuddwyd a fatha dream blog mewn ffordd personal diary o breuddwydion chdi a wedyn mae'n gofyn cwestiwn chdi who was in the dream bla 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 pwy oedd yn efo lle oedd chdi ac os ti'n breuddwydio ar yr un noson amdan rwy'n arall a maen nhw'n breuddwyd amdan chdi mae o'n rhannu'r breuddwyd efo'r person arall so hwnna oedd syniad fi os da chi eisiau neud o cerwch chi neud o yes wyt ti copyrightio stuff ma hwn gold drycha capitalism gold so be maen nhw'n addo yn ôl Google blwyddyn dwytha y beth mowr nath Google cyhoeddi oedd Google Duplex sef yr person oedd yn siarad fatha person gywir dros y ffôn yn ateb y ffôn i chdi fi'n cofio hwnna ac oedd pawb cael ei cripio allan efo fo mewn ffordd a di hwnna dal heb di dod i'r gweill ond maen nhw wedi neud rhywbeth arall fan ddo sgrinio galwad a ffôn ti'n gallu deud mae'n galwad o di fyny ti'n deud checio os bod hwn yn legit dwi'n lyfio reina cos dwi just ddim yn ateb y ffôn i unrhyw un wan mae hwn yn sgrinio'r galwad a deud ti wedi cael gyrru i'r system yma i sgrinio bod ti'n person go iawn da ni'n mynd i cymryd negas gadael y person gwybod bod ti wedi ffonio so dwi'n gallu dychmygu fe gyd ti sefyllfa lle mae'r auto-dialers ma yn ffonio'r gwasanaeth a mae'r robots ma yn cael sgwrsio fe gilydd am 10 munud fath o beth a ti'n edrych ar dy ffôn dweud mae'r galwad ma dal yn mynd a wedyn maen nhw'n mynd yn sentient a wedyn i gyda ni Skynet
Dwi'n credu bod rhan fwy o episodes ni'n gorffen efo. A wedyn Skynet. And then Skynet. Mae na podlediad really dda o'r enw Reply All, sydd yn, mae gen nhw cwpl o benodau really dda amdan robot dialers, a sut maen nhw'n ffindio ti. Mae'r system American yn swnio'n eitha gwahanol i ni, ond fel sut maen nhw'n ffindio ti. Achos o'n i'n di sylwi, o'n i'n gwrando ar True Crime podcast sydd bach off-brand i fi, ond na ni siarad yn hynny. Ydy o ddo. Wel, dwi'n mynd arfer licio murdery stuff, ond fel, anyway, after party. Ond, oedd hwnna'n deud, mae hyd yn oed burner phones yn America yn dod hefo fel geographic code, fel, so ti'n gallu deud, mae hwn di cael ei brynu yn California, mae hwn di cael ei brynu yn Florida, ti'n fyddi feddwl? So o'n i'n eitha intri. Anyway, mae technicalities yr American phone system ddim really angenrheidiol ar gyfer hwnna. So, oedden ni'n ôl hefo y cyhoeddiadau, dim byd groundbreaking. 2018. 2018. Oedd Google wedi dweud bod nhw'n dod ar Google Nest Max screen ma allan. So, da ni gweld yr split rhwng Nest ag yr Google Assistant yn diflannu mae i gyd yn dod o dan un banner mawr chos mi o'na hint bod beth yna mynd i ddigwydd lle ar nhw gan fod bod yna microphone o fewn i nid ar Nest. Dwi'n cofio'r bennod yna, da ni wedi gwneud hwnna. Spooky. Ac oedd Google yn dweud, doeddwn ni'n fatha trio bod yn sneaky, nethon ni just dim deud i pobl bod o yna. I think you'll find. Yeah. Ond efo'r merger ma o Nest a Google Home, be di rwan, Google Nest Home? Google Home Nest? Home Nest, Da ni bobl yn stryglo efo'r things man. Ydy'r ffaith fod yr APIs i gyd yn torri. So mae lot o'r cwmnïau sy'n gweithio o dan y banner works with Nest. Rwan yn gorau ail sgwennu lot o'i stwff nhw i weithio i works with be di nhw'n Google Assistant. Nest Hub. Google Nest Home Hub. So heads up i bobl sydd ddim yn y byd automated homes. So, cynnyrch annibynnol oedd Nest. Fe brynwyd nhw gan Google. Cos dwi'n cofio cwpl fynoddoedd yn ôl, nethon ni cychwyn yr Yes Nest test. Lle oedd gen Yes Nest yn ei test house. A wedyn, mae o'i gyd ydi, so mae gen ti mae dy Home Assistant di pretty much rwan yn dy reolydd cartref di. Y problem efo'r Nest ydy fod oedden nhw'n dweud o'n y cymaint o ddadla i fewn yn y cwmni rhwng Nest a Google fod nhw heb di dod y gymaint o cynnyrch allan o oedden nhw isio a'r bwriad oedd fod da ni'n mynd at Google fod ni'n gallu gwneud mwy o stwff ond be nath nhw oedd prynu cwmni cameras na security a wedyn maen nhw wedi incorporatio hwnna i fewn i system nhw a wedyn maen nhw wedi bod yn straffaglu dros dod o stwff newydd allan a dos am byd bron wedi newid o ran y thermostat a'r smoke detectors a'r camera a maen nhw newydd ddod allan yn ddiweddar yr home security system ond mae hwnna i gyd o dan yr works with Nest system so dyw awyr os dyn nhw'n cael ei ddiweddaru i gweithio efo'r un Google ag wedyn so ti yn y llanast ma wedyn o os ti di prynu pethau eraill sydd yn cyd fynd efo works with Nest mwy na thebyg os mae rei Google chdi neu Nest fe bynnag yn cael ei ddiweddaru fydd o'n torri'r cysylltiad efo'r peth bob dim arall gyn ti so be di sefyllfa ti dwi eitha saff oherwydd symud i'r tu newydd dwi di symud i mae gwres canolig yn cael ei reoli gyn Tado a mae hwnna'n gweithio'n gret oherwydd mae'n neud rhywbeth o Nest just ddim yn neud oedd Nest yn iawn yn hyn oherwydd sefyllfa'r stafelloedd ac cynnesu'r tŷ ond oherwydd fod y tŷ yma ar 4 llawr ti eisiau rheoli tymheredd a mewn stafelloedd wahanol a wedyn so mae Tado yn cynnig un o'r beth ni'n galw'r thermostat ar yr
radiator ei hun. So ti'n gallu setio nhw'n unigol ar gyfer amseroedd wahanol ac tymheredd wahanol. A mae hwnna i gyd yn gweithio fo'i gilydd, a mae'n gweithio mae Tado yn gweithio ar HomeKit, Google, Alexa. So HomeKit ydy'r un Apple, ie? Cool. So mae'n gweithio iddyn nhw i gyd. Dyna di'r peth da amdano fo. Dwi'n moch pwy sy'n ennill yn y pen draw. Maen nhw'n mynd i weithio fo nhw i gyd. Ond dwi'n gwybod sut maen nhw'n mynd i handlo'r transition o Nest i Google. Gawn ni weld am hynna. Ond fydda mae'n effeithio fi. Mae light bulbs fi'r un peth oherwydd efo'r i Philips. Maen nhw'n cefnogi pawb hefyd. So mae'r system yn gweithio'n gret. Yr unig peth sgynna fi sydd yn hyn ydy, mae gynna fi un smoke alarm Nest nes i brynu ar gyfer y tŷ yma i weld, ydw i'n mynd i sticio fo hein, am fod y ffordd o'n i'n gweithio efo hwnnw, oherwydd mae If This Then That yn gweithio efo Works with Nest. O'n i'n gallu neud pethau efo'r Nest smoke detector, mae'n fod mae'n motion sensor yn yma falle, o'n i'n gallu neud rhywbeth efo hwnnw, true If This Then That, i trigro y gwres i ddod ymlaen a falle, fel na, ti'n bod, just pethau bach syml. Cool. Ond mae'r Works with Google... Box bach, ie? Yeah. Ti'n slotio fewn fel codes bach wyt ti eisiau pethau wneud, ie, oce. Ie. Ond mae Google yn mynd i gollwn cefnogaeth ar gyfer If This Then That. So mae bob dim sydd yn gweithio efo'r funud trwy Nest yn mynd i stopio weithio efo hwnnw. Sydd yn masif i rei pobl oherwydd maen nhw wedi gweithio allan o'r automations masif. Di gwario Tom yn y bres ar teclyna a falle iddo fo weithio hefyd ydyn nhw'n gorau newid y bulbs, y sensors a bob math o bethau just mwyn iddo fo fod yn gweithio efo y system newydd maen nhw'n trio dod allan efo. Wel, dwi'n licio gweithio efo system be dwi'n galw mwy o fel very software, sydd bysedd, squidgy. Cael y bychins i reid y gwleadau honna gael. Rogol hon i mam, fath o beth. Ond y peth da efo Philips bulbs ydy fod ti'n gallu cael ti'n gallu cael botoma physical iddyn nhw, a dyna reswm nes i ddewis nhw oherwydd hynna. Ond dwi dal yn gallu deud wrth Apple TV it's movie time, a neith y gola dimio a wedyn fod y ffilm yn dechrau, ti'n bo? Beth dwi eisiau ydy fod y popcorn maker yn dechrau cicio fewn, ond sgynna fi mynd hynny eto. Na, mae eisiau ti ddeud it's movie time, a wedyn mae angen neud bach o time heist, mynd yn ôl mewn amser, rhoi y popcorn ymlaen 10 mynd yn gynharach, wedyn fydd yn barod i ti wedyn. Os di rwy'n efo tips i fi, am fod dwi wedi dechrau am fod da ni wedi siarad am shortcuts o blaen yn iOS, ond mae gen i fi un dwi'n trio setio fyny sydd yn incorporatio'r movie time na fewn, lle dwi'n deud it's Coonis time. So mae'n dewis random mil a Coonis ffilm i fi. Mae'r goliadau dimio. A wedyn mae Jupiter Ascending yn dod mlaen. Oh my god, Jupiter Ascending. Oedd hwnna Channel 5 tua mis yn ôl. A nes i ddal i ddiwedd o'n i'n meddwl, dwi'n mor falch i rioed i gweld y ffilm ma. Ti'n gwybod beth, so dwi'n gwrando ar lot o bad movie podcast, right? Dwi'n gwrando ar The Flophouse, dwi'n gwrando ar How Did This Get Made, a mae yna stuff dwi'n ffindio ar hwnna. Dwi'n meddwl, mae hwn mor fi. Valerian and the City of 1,000 Planets, right? Pawb yn dweud, shit. Ac o'n i'n just yn watch it o'n mynd, ma hwn yn amazing, dwi'n lyfio hwn. Dwi eisiau gweld o just oherwydd, mae'n edrych yn neis. Aquaman. Just, oedd pawb fel am Aquaman, ac o'n i'n just yn watch it o'n mynd, oh, hwn yw fy bag. Mae hwn yn fy mag. Ond wyt ti wedi gweld Jupiter Ascending? Na, fod dwi heb na pam. Ys oedd Channel 5, so ti'n gallu bod i recordio fo? Channel 5, oh my god. Gwir rwan, o'n i'n edrych yn ymwneud mel. Sut gath nhw get away, oedd o mor ddiawledig. Am ond 10 munud nes i weld. Odion, good bad movie, bad movie, or a movie you kinda liked. Oedd yn effi sal, sti. Ond mae Valerian... City and 1,000 Planets, unrhyw ti heb watched hwnna, ti fancy like noson entertaining, mae'n great ofnadwy, great. Mae o'n mae fel darllen, French comics ydi o, mae fel darllen
French comic Barbarella space. Just, love it. Anyway, sorry, lads. Sy'n efo tangents ni o Google. A tangents bach o'r Home Assistant yma lle yna rhywbeth o dod i fyny ar newyddion heddiw. Adroddiad gan UNESCO ar y syniad bod lleisia ar gyfer y Home Assistants yn cryfhau gender biases. So hwnna'n rhywbeth diddorol. Wel, ie, mae'n neud synwyr, ydy. Chos bod gen nhw lleisia merched o'n nhw'n dweud these female homes are portrayed as obliging and eager to please, reinforcing the women are subservient, it finds. Very softly spoken. Ond default Siri yn Prydain ydy dyn. Ie, so dwi'n meddwl ond ie, mae'n dweud because the speech of most voice assistants is female, it sends a signal that women are docile helpers available at the touch of a button or with a blunt voice command like hey or okay. The assistant holds no power or agency beyond what the commander asks of it. It honours commands and responses to queries regardless of the tone or hostility. Mae hwnna'n disgrifio Game of Thrones I gyd. After party, guys. So hwnna'n ei so hwnna'n ei link hwnna'n mae hwnna yn weles i erthygl cwbl o wythnos yn ôl yn dan oedden nhw'n trio neud gender neutral llais ac lot o bobl yn deud wel mae hwnna obviously yn just llais menyw bach yn dyfnach Dwi hwnna ddim yn un o bob hanner Theon Greyjoy yn gender neutral Ooh ar ôl i ordeal o Pwy dio? Y boi gath I tortro Theon Game of Thrones Dyna boi gath I tortro ta Theon oedd y torturer Yna fo gafodd I tortro os dwi'n cofio Sorry, mae just dal y fresh yn ymhens di Dwi just yn gweld y scene efo'r boi'n waglo'r sausage Iwan Ray on y wiglo'r sausage Dwi'n meddwl bod ni'n amser i ni mynd i'r after party Dwi'n hynod gytuno Guys, welwn I chi ochr arall yr soft jazz transition tunes Welwn I chi yn y soft play area Woohoo! Croeso i'r after party. Dyna ni. Dwi'n neud yoga stretch fach fan hyn. Ganadlu. Mae'r sgidio off. Dyn, mae'r high heels di cael ei taflu i ochr arall stafell Bryn. Dwi'n newid tynnu brafi. Mae'n mor satisfying dydi o. Mor satisfying. Dwi wedi bod mewn sports bar drwy'r dydd. Mae'n really gyfforddus. Sports bar? Sports bar. Mae sports bar actually na sports bars yn eitha wanky maen nhw bach just bach wanky it's like dyn nhw'n goffa pwyntio allan fel mae'r bar ma specifically ar gyfer y sports bros it's fel the worst well gan I craft beer twat na hynna then after party so dau behemoth cymdeithasol right mae gennym ni Game of Thrones a mae gennym ni Avengers Endgame. It's America's ass. Dwi'n sicr lle mae'r hwn yn mynd, Sioned. Ond Ass Avengers Endgame. Wanta. Ti'n mynd yn gwachod y fersiwn porn? It's America's ass. Bryn? Captain America is America's ass. Pan oedd Captain America yn ymladd yn erbyn Jon Snow, o'n I really on edge of my seat there, a wedyn oedd Iron Man yna yn erbyn y dreigiau ac oedd... A ti'n be hefyd, y part nes I hoffi yr tap routine. Just oedd y tap dance battle o hwnna'n... Yr Hulk yn wiglo'r sausage. Oh my god, yr Hulk. A'r sausage. Wan, te guys, dwi wedi bod yn
ti'n ma, just chwarae, playing along fan hyn hefo'r business Game of Thrones ma. Dydw i ddim yn gwatcho Game of Thrones. Oce, na ni anwybyddu hwnna felly. Give a shit. Ond, beth sy'n greit ydi, dwi'n cael amser stori Game of Thrones bob nos lun. Cyn pwy? So, gen Al, cos mae Al yn obsessed am, yn lyfio watch it up. A wedyn, dwi just yn gofyn iddo fo i fel, like, so, neud preisi o fel, lle di just, like, neud bach o fel rundown i fi o beth sydd wedi. So dwi'n gwybod y stories i gyd. A Cliff Notes version. Pam wyt ti'n mynd gwylio fo? Pam bod... Os di o'n gwylio fo, pam ti'n mynd gwylio fo? Achos, mae o ar Sky, so da ni'n goffa gwachod o ar Sky Mam Giatad Ci ar yr iMac, a sgynnau ddim mynedd eistedd ar stôl yn, achos un gader cyfforddus sydd yn ystafell. Ond mae gen ti Apple TV, oes? Oes. So fe di airplay o'r video feed yna off yr iMac i'r Apple TV. Gallen ni ddim, achos mae Mac ni mor hyn, ti'n goffa neud o trwy e-parrot, ac oedd y sain yn mynd a mae'n costio 10 pint. Be? Be dio? Ddim e-parrot. Ie. E-parrot da ni wedi bod yn iwsio, diolch yn licio fo. Really? Oh my god, da ni wedi bod yn trio fo. Oh my god. A mae e-parrot, mae na rhywbeth wedi updateio yn rwla. Oce, sponsors allan yna. Be da ni angen wneud ydy sainio fi. Ie. Well. Guys, mae ar y rhestr y wishlist. Pa mae'r pres tangre dod i mewn? Oh, hell yeah. So anyway, ydych chi eisiau siarad Game of Thrones neu can't be honest? Yr unig beth mae Bryn wedi pwyntio allan y peth gorau na y peth gweitha amdan Game of Thrones. Wel, ie, mae Jonathan Van Ness, sef un o aelodau yr Fab Five queerau, a un o'r pethau cyntaf oedd o'n neud oedd cyfres o'r enw Gay of Thrones. Se oedd hi'n cael cyfres o gay cynhyrchu ar gyfer ffynio dau, lle oedd o fel person yn trin gwallt yn creu recap i'r person oedd yn trin gwallt o beth wedi digwydd yn noson cynt ar Game of Thrones. So mae hwn yn swnio fel basically stories nos da Game of Thrones fi. Stori nos da Game of Thrones. Ond efo Jonathan Van Ness yn edo. So oedd yn referio i Grey Worm fel baby Barack Obama. Wedyn oedd Arya baby Kill Bill. A just load o stwff fila, ac oedd o'n just yn sôn amdan. Oedd o'n hilarious, ac gyda nhw comediwyr Americanaidd gyd yn dod fel y person oedd o'n siarad i. So oedd 3 gwell nhw. Mae'n dod yn gyfres bod yn mynd y sipin, ond oedd o'n hynod o ddoniol, just gwylio fo yn sôn amdan y sioe yma. A hwn yn un o'r peth oedd yn eithaf cyn cychwyn neu queerau. So oedd y cyfres oedd yn gweithio ar cyn neud hynny. Ac dwi'n meddwl bron oedd o'n mynd fynd am Emmy neu rhywbeth, dwi'n meddwl, amdano fe hefyd. So hwnna'n ipyn o beth. Ond mae hwnna'n amlwg gwan wedi dod i ben hefyd. Gafon nhw'n rhoi'r rhifyn dwytha fyny heddiw yma. Mae'n werth gwylio, achos mae'n... Ar yr internet mae o ar YouTube. Yes, mae pob peth ar yr internet. Os ti'n gwybod lle chwilio. So, nes i stopio gwylio Game of Thrones yn gyfres 4. Really? Do, o'n i bod... Larry. Oedd o'n dweud, oce, ffain. So, o'n i'n cadw o'n i'n darllen fatha fel ti'n dweud, fatha'r synopsis. So, os o'n rhywun yn siarad amdano fo, o'n i'n gwybod. Ti'n gwybod beth weles i yn y llyfrgell? Ges i amser really nice bore yma gynnau day off, a ges i lleigs yn yr ysgol tan sianad 11. So, nes i siarad bore yn llyfrgell ganolog Caerdydd. Oedd briliant. A o'n i'n wyndro rownd y graphics novel section. A mae'r graphics
Mae'r comics, Game of Thrones, yn alright. Dyn nhw'n briliant, ond da ni'n mynd, dwi'n quite fancy darllen hwn mwyn fel just dal fyny efo beth sydd wedi digwydd. A wedyn sylweddoli, di'r rhain ni ond mynd mor belled ar George R. R. Martin. So, ond os nes ti... un o'r... Dwi'n dallt yr longevity thing ma na fo, dwi wedi cael digon o thing yn fo. Lle, dwi'n meddwl be nes i wneud oedd... o'n i'n hwyr i Game of Thrones. So nes i ddechrau, unwaith oedd cyfres 5 di dechrau, nes i wylio bingio 1 i 4, a wedyn cario ymlaen yn fyw o hynna. Ac mae'n weird yn y ffordd fod dwi'n really casau gorau disgwyl wythnos i weld penod nesaf. Lle mae... Beth yna o boi Stuckman, dwi'n cofio enw cyntaf fo. Mae o di wneud review o Game of Thrones ddoe, lle mae o'n licio gwylio rhaglenni teledu, i gyd yn ei gyfanrwydd, gwybod, dos am mwy'n dod, mae di gorffan, dwi'n mynd i ddechrau gwylio fo. So mae o di gwylio yr 8 gyfres ola yn y bythefnos dwytha. So bob dim yn fresh yn ei feddwl o. Mae review o werth i weld os da chi wedi gweld bob dim. Show notes. Spoilery type thingy ydy fod mae'r rhan fwy o'r internet yn siomedig efo yr cyfres ola oherwydd fod yn teimlo fod wedi cael ei gwtogi oherwydd 8 penod sy'n yna a fod wedi cael ei gwtogi 6 oedd na series 8 6 episodes ar y pryd tra ni'n gwylio nhw o'n i'n teimlo hynna come on, da ni'n mynd yna neud hyn a bla bla bla, cwffio fyna here we go, ond yn edrych yn ôl arno fo rwan ar ôl gweld review fo i gymharu a'r cyfresu eraill oedd pob dim yn cael amser i anadlu oedd y cyfres ola yn really di cael ei rithro oedd o A rhain di'r bobl sy'n gyfrifol am y Star Wars newydd, guys. Just rhoi dim mas yna. Y cyfresu. Y cyfresu Star Wars newydd. Yr trioleg newydd. Dechrau scratch newydd. Skywalker saga yn dod i ben dolyg yma, wedyn y trioleg newydd. Ond mae yna trioleg, so mae gen nhw trioleg arall, a wedyn dwi'n credu bod Ryan Johnson yn cael trioleg arall. So maen nhw'n mynd lawr y Marvel route o fel trilogies ar y cyd o'r gilydd, dwi'n credu. Dwi'n meddwl, mae cyfres 8 yn passable oherwydd y backlog o 1 i 7 sgynnon nhw i weithio ar ben fo. Tybod o edrych yn fo, eich dydy'r sgwennu yn y gyfres o ddim mor gry oherwydd na Mr Martin. Nath o helpu yn ôl sôn, ond doedd gyda fawr i ddeud yn fo. Ac dwi'n pam, y cwestiwn mawr ydy, oherwydd fod o'n gymaint o money spinner mawr i HBO, pam fod nhw wedi rhithro gordod o fo i ben? Falle bod nhw mor ddrud. Yn ôl y sôn, oedd HBO yn dweud, fysa nhw'n igon hapus roed igon arian iddyn nhw'n neud rhan llawn o 8. So, dewis y cynhyrchwyr oedd o i cwtogi yr nifer o'r rhifa lawr i 6, ond i wneud nhw'n penodau hirach, so oedd nhw'n 90 munud yr un yn ytrach na 60. 75 oedd yn. Fel oedd nhw o'r blaen. 90 efo adverts, mae'n siwr. Dwi'n gwybod, ond so... Ond dangos, ydy hynna'n dangos fel cynlliad y stori oedd gen nhw? Neu diffyg ffydd yn y stori? Anyway, mae hwnna'n... Peth ydi... Eich oedd yn poeni sy'n yr actorion marw off-set neu fath o. Wel, ie. O, peth ydi... Oedd nhw... Teimlo i bod nhw gyda nhw diwedd mewn meddwl, ac oedd nhw'n eisiau dod efo i hwnna'n y ffordd cyflwyma bosib. O'n i'n meddwl eich oedd ryw radda oedd y ffaith na John doth allan o spoilers by the way. Os ti'n yr after party mae'n llawn spoiler. Mae pawb yn gwybod bod after party yn spoiler. So y ffaith na John oedd yn lladd Daenerys yn diwedd. Nerys.
A just oedd dweud, mae stori da wedi gweld o'r blaen, dwi'n byd newydd, dos yn byd, so byd, mae'r ffaith wedi bod Bran wedyn sydd oedd y brenin yn diwedd yn edrych na nhw'n fel Sansa a bachyn, yn dewis sort of reit, that's a bog standard choice ar y diwedd. So nath nhw'n dewis mynd mewn ffordd bach mwy diddorol. Oedd al yn ei stori nos da fi, ydy basically pwynt allan bod yna lot o fel stuff amdan gwleidyddiaeth modern amdano fo. Beth yn mynd i drio democratic? Democracy yn dechrau cicio fewn, ie. Dyna'n union oedd o. O'n i yn hapus iawn efo'r gyfres tan i fi gweld review fo lle oedd o di tocio fo i gyd a di wylio fo mewn pethefnos a di reidio yn y geiriau oedd o di reidio ac oedd fel, am fod nes i wir mwynhau cyfres 1 i 7 oedd nhw i gyd wel, sy'n ni'n dweud fod 1 i 6 yn 5 allan o 5 a wedyn o 7 ag 8 yn 4 allan o 5 ond i fynd dod efo nôl i technoleg nath un o'n chi wylio pennod 3 o'r gyfres dwytha. Yr un lle oedd yr Ice... Be di enw'r bloody Ice King? Night King. Night King yn dod ac oedd yr ymladd mawr na yn ganol y nos yn Winterfell. Nath chi weld o? Na. Gwyno bod o'n dwyll. Wel, y problem ydi, ac dwi wedi gweld... nes i reid rhywbeth fyny ar yr internet lle o'n i di adjustio'r lliwiau falle ond y broblem mwyaf oedd compression levels ag dyna di problem fwyaf streamio fod ar Blu-ray ag o sources di pobl ddim yn deud lle maen nhw wedi gael nhw os ti'n cael o source call mae'r lluniau i gyd yn edrych yn gret maen nhw wedi cael ei goleuo'n iawn a ti'n gallu gweld bob dim sy'n digwydd yn yr ymladd yn y nos oherwydd fysa'r pobl sy'n greidio fo yn edrych yn efo dweud wel mae hwn edrych yn iawn ar y monitor yma ond wedyn nath nhw ddim meddwl amdan sut mae hwn yn mynd i gael ei compresio pan mae'n cael ei ddarlledu ar y we ac oedd o wedi cael ei compressed oedd Now TV yn ôl sôn yn waith na'r un America oherwydd maen nhw'n defnyddio 8-bit compression ac oedd y banding ar y twllwch ti'n bod deud os gen ti un gola yn y shot a wedyn ti'n gweld fatha mae'n rhaid fod gradients yn mynd o'r gola i'r twllwch ond oedd y banding mor ddrwg oedd o'ch gweld y rings oedd o'n ddiawledig oedd o tywod ac nes i gwyno i Now TV oherwydd dwi wedi talu am Now TV i wylio'r gyfres yn y safon gorau gallu fi. Ac mae o'n ddiawledig, mae'n uffernol, ac so, dwi'n gwybod pam, dwi'n gobeithio wnaeth nhw ddysgu o hyn, fod mae cyflymder internet pobl allan yna, dal ddim o safon da. Mae'n gwella bob munud, ond dyla fod fatha Netflix. Dyna di'r wahaniaeth. Mae Netflix allan yna efo 4K HDR streaming. Ac oedd Now TV just yn stryglo efo 720 fucking 8-bit ac oedd o'n really edrych yn shit. So, os di Netflix yn gallu neud o, ac dibynnu ar dy gyflymder, mae'n dropio lawr yr ansawdd. Ond diolch yn aml, mae cyflymder fi'n rybys, ond diolch yn... Fe ni'n hefyd yn hoffi oedd y dangos fet y sylw oedd yr cynhyrchwyr wedi bod yn neud oedd y ffaith bod o'na cwpa coffi di trefyn ar y bwr. Nes i ddim gweld hwnna. Dwi'n gweld y memes da. Ond dwi'n meddwl just cwpan coffi disposable o dde. O beth chi hefyd yn yr ifyn dwytha o gych chi botol o ddŵr tu ôl i cadar un o'r cymeriadau. Oh my god. Oedd na un sy'n neithiwr pan o'n i'n gwylio fe, ac o'n i'n siŵr oedd y shot mor gyflym yn meddwl na rapper double-decker oedd ar y bwr. What? O'n edrych oedd double-decker am fod rhywbeth oren a glas ar y bwr. Double-decker di hwnna. Ond nes i'n mynd yn ôl edrych i weld os na dyna oedd o.
Mae hynny'n fascinating. Dwi just yn googlo llunio fel problems. So, oedd perdi, mae wedi gorffan o'n, mae o'n rhywbeth oedd bodoli yn yr amser, a dydy'r stories ddim yn mynd i fod yn berffaith. A sgyn ni fel pobl ddim hawl drost sy'n mae stori'r cymeriad yna. Da ni'n gweld da efo pobl yn cwyn amdan beth i gwybod Star Wars, da ni'n gweld pobl yn cwyn amdan bod math o bethau. Mae werth edrych ar mae Gareth Madeley a Paul Cornish yn ddau sy'n werth darllen. Definitely. Mynd trwy Twitters nhw amdan stwff yma, maen nhw'n gallu pigo allan cynnwys sydd yn really da yn siarad dan hwn. Achos maen nhw'n dod o fel y comics fandom, really. Da ni, rhyw radda, da ni gweld meddiant siwrna'r cymeriadau yma, a sgyn ni'n really gwylio'r stories ma di. A da ni'n cael dewis sy'n mae'r stori dod i ben. Ti just yn consume efo, just... Cos mae pawb di arfer efo Twitter a pob beth di gallu deud yn ôl a di gallu influensio pethau. Mae Game of Thrones di mynd yn mental oherwydd fod na dros 1.5 miliwn o bobl di seinio change.org petition i ail ffilmio diwad y blydi gyfres. Drwch eich egni fewn i rhywbeth werth chweil. George R. Martin i sgwennu'r llyfrau eraill. Just rhowch pres iddo fo wneud hynna. Yn ei gyfanrwydd, mae'r gyfres yn wych. O ran bob dim. Mae'n gret. Eich dydy o'n ddim y diwedd glodach eisiau weld, ond dyna ddoth ddod allan ohoni. Diolch yn Sopranos, da. Dwi dal di gwylio fo. Mae'r gyfres wedi mynd o'n i gwylio ar YouTube dod o blaen clips o'r gyfres gynta, a oedd y gyfres gynta dych yn hygol o wael yn gymharu a be maen nhw newid cyhoeddi. Just o fewn ansawdd o falle. Ond yr syniad bod ni'n cael, dweud, dwi'n licio hwnna, dyna be, mae fanfic dda. Mae pawb yn gwybod hynna. Mae na rwy'n really dda, mae'n sgwennu The Daily Dot. Gafia Baker Whitelaw, dwi eisiau deud, ond dwi'n siŵr ei enw hi ydi... Fy'n a link yn y siwr. A mae hi'n really dda. Mae'n commentator'n really dda amdan... pop culture a'r holl newidiad, a mae hi'n really advocate o fel fanfic a stuff, like, just peidiwch a stein y petition, cerwch i sgwennu fanfic o'ch chi'n. A mae'n really dda, a mae wastad yn dod y pethau ochr o ongl fel queer theory a pethau. Mae'n gret. Really, Hello Taylor ydy, Hello _Taylor. Mae hi'n really dda. So anyway, hwnna the big property gynta, Avengers Endgame, dwi'n credu falle fe rhaid ni ddod nôl i Avengers Endgame, achos dwi wedi cael pint a hanner o'r stuff really cry na. Dwi'n mynd gwybod slai siarad rhagor. Diwedd diddorol i'r gyfres. Hyd yn oed yn well na diwedd Game of Thrones, I think you're fine. A mae o'n stori da, o'n amlwg yr direction o'r stori am fynd, ond oedd o'n diwedd neis i cymeriadau fel Captain America a Iron Man a falle. Cos nath o totally anwybyddu Bucky ar y diwedd, just fel, Bucky, ffrind gorau fi, sydd wedi fel arwain fy mywyd i erioed. Unwaith eto. So fod i torri wallt, os mae'n ffrind o wello fo, o dwi'n meddwl, hefyd fod wedi torri wallt o, oedd fatha, get a life, Longhead hippie, Russian spy, whatevs. Doedd o ddim yn ffilm berffaith, ond di'r ffilms ma ddim yn mynd i fod yn berffaith. Ti'n mynd i fod, mae mor huge i fod yn berffaith. Oedd o'n brofiad cinematig arbennig, a dwi'n deall pan bod o'n ei gymaint o bres. Oedd o werth chweil, o'n i'n mel. Oedd o di, mae partly heddiw di pasio Avatar fel yr ffilm sy'n ei fwy o bres. Diolch mae Avatar yn shit! Dydio! Yr unig reswm nath o pres oedd achos mae fucking tickets 3D. Mae Avatar yn ffilm mor... Dwi'n cofio, nes i'n gwatcho da. A maen nhw'n neud Island. Maen nhw'n neud fel 4, 5 a 6, dwi'n credu i fod. A dwi'n just fel, mae'r llong yna wedi hwylio ymhell erbyn hyn, James Cameron. Please stopia. Dwi eisiau siarad gymaint am Endgame. A dwi eisiau analysio fo. A dwi eisiau neud fel whole thing. Ond dydy mrein i ddim up to it rwan, achos dwi'n unwaith dwi'n gwachio da. Nath chi cyn mynd i weld yna, oeddech chi wedi weld y trailers neu... Na, nes i wneud point
eitha da o fel... Ie, a fi nefyd. O'n i'n gwybod dim byd. Oedd y mab, yn fod, dwi'n gwybod, os da chi'n gwybod, ond o'n i wedi gwneud y thing ma, efo'r mab cyn mynd i weld o. O ie, oedd o'n i wedi dechrau o'r cychwyn, oherwydd yr unig rei oedd o wedi gweld o flaen llaw, oedd Spider-Man Homecoming a Guardians of the Galaxy. So nathon ni fynd reit yn ôl i Iron Man. Nice. Sut nes ti finansio hwn? Wyt ti'n berchen ar rhain, neu fel? O na, mae tactical thing trwy defnyddio gwefan o'r enw Just Watch. Lle mae hwnna'n listio bob dim sydd ar gael i rentio'n bob man. Ag os doedd o ddim, y peth da oedd, os doedd o ddim ar gael i rentio, o'n i'n cwyno wrth Marvel ar Twitter a mynd i'r llyfrgell a gael o fyna am £2.50. So, dyna o'n i'n neud. Wrth gwrs, mae'r llyfrgell yn amazing. Yndi. So, o'n i'n cwyno wrth nhw, am fod be ddigwyddodd reit yn diwedd, yn agos at yr amser pan oedd Endgame yn mynd i ddod allan, oedd y ffilms oedd gen i dal i wylio fatha ddim Civil War, be oedd o, Infinity War, ag just y rei mymryn cyn hynna, oedd nhw ddim ar gael i streamio yn nynlla. Oedd nhw wedi tynnu nhw lawr ar bwrpas fod Ond mae hynna gymryd o golled. Ie, cwpl o wythnos a gynt, o'n i wedi checio, mae hwn ar gael, mae Doctor Strange efo yma, bla bla bla, mae hyn i gyd ar gael efo yma. A wedyn, pam nath i ddod yn amser i gwylio nhw, oedd nhw wedi mynd. Oedd Marvel wedi tynnu nhw lawr ar bwrpas i trio fforsio chdi i brynu'r ffilm. A nath hynna just gwylltio fi, a dwi'n mor falch fod gynna ni ffasiwn bethau a llyfrgelloedd i adael fi just fatha. Yn fod, dwi'n eisiau fod yn berchen ar hyn. Yr unig un o'n dwi eisiau bod yn berchen ar ydy rei dwi'n really di mwynhau, sef Guardians of the Galaxy a Thor Ragnarok. Ag, so, athyn ni drwyddo nhw i gyd, ag nes i weld Infinity War just cyn mynd i weld Endgame, ag fatha ffilm yn ei gyfanrwydd, rhywun peth o'n i'n dweud, wel, efo Game of Thrones, os ti'n gwylio'r 2 bennod olaf o'i gilydd, mae o'n neud un ffilm gwych. Ac yr un peth efo Infinity War ag Endgame, fatha un ffilm cyfa, mae'n anodd i giro fo, a sut maen nhw wedi dod ar holl fyd mae gyd at ei gilydd. Ar sgêl, achos maen nhw wedi, tymod, unwaith eto bysa Gareth Madeley probably yn y person gorau siarad yn hwnnw, ond mae'r hanes yn y comics o'r epic sweeps ma o crossover events. Mae'n sgil maen nhw wedi dod o hwnna, a dim syndod bod fel DC a pawb yn trio dod fewn i hynna. Wel, dyd, ar golygfeydd yma, Captain America gafel yn Mjolnir a stwff fel nes i grio lot, ond di hynna yn mega anodd. Na. Ond nes i, o'n i'n... Ges i'n hyffwrdd am digwyddiadau fel, twyd, moments fel na. Yn y geek moments, ti'n meddwl oedd Captain America yn, be oedd yna fo, Age of Ultron, dwi'n meddwl oedd o, yn actually gellu pigo fyny Mjolnir a nath o smalio peidio. Ddim bod nath o symud do yn yr un yna. Dwi'n gwybod. Mae'n gymaint o stuff Joss Whedon ddim di cael ei cario ymlaen, a dwi'n falch bod hwnna'n un ohonyn nhw sydd wedi cael ei cario ymlaen. Achos oedd Natasha Helc, y cariad, y perthynas yn rili ddiddorol, a hwnna just ddim, a nhw just i cael ei adael, just i cael ei ffislo allan, just i cael beth. Mae yna a lot of kind of loose ends fel yna, ond ti'n mynd i gwyno am beth fel yna, achos bod scale y peth. O'n i'n hapus gweld bod Natasha y ffarw na trach na hwnna'n huge one yn dydi, cos dwi'n cofio dwi'n meddwl sy'n oedd backlash mawr oherwydd gyda fo blant o stwff fel o. Dyna beth oedd cwyno lot o bobl yn dweud, wel, di hi ddim yn bwysig achos bod hi ddim teulu, ond... Reit yn dechrau'r ffilm, mae o yn colli deulu i gyd ac yn mynd yn mental ac yn troi fewn i'r assassin ninja, be bynnag, hwnnw. Tybod, os oedd i marw a wedyn fod i deulu fo'n dod nôl yn lle mae dad. I fi, fatha tad, oedd o'n mynd am fucking Jesus. Mae'n naturiol iawn, achos yr Avengers a'r achub ma ydi bywyd hi erbyn, mae hi yn
A mae hi eisiau neud hynna, fel ei whole arc hi ydi, mae hi eisiau bod yr arwr yn hytrach na bod y villain, fel mae deud fi wastad. Ti'n Avengers cyntaf, like, I've got a lot of red in my ledger. A dwi just yn really... Mae'r penderfyniadau maen nhw wedi wneud yn, gall ti ddadle un ffordd neu'r llall amdano nhw. Dwi'n credu fel cyfanwaith. Ond mae hyn just yn malu pubs fan, achos mae pawb yn gwybod bod y ffilm yn amazing. Oedd hi'n gwneud gachlwyth o bres. Oedd y bloody ffilm na nes i sôn amdan gyda hefyd. Avatar. O'n i'n dwlu ar... O'n nhw wedi wneud bach o newidiadau i'r sut oedd Captain Marvel yn edrych efo'i gwallt ti. Oedd hi'n cael haircut ar ryw blaned arall. Wyt ti'n gwybod pa mor anodd oedd hi i beidio mynd fewn yr hairdresser mynd, hi, gallai cael... Dwi eisiau Captain Marvel comic book hair. Not necessarily Captain Marvel fel film hair, cos mae bach, quite digon o fel spikes yn efo. Oedd o'n anhygoel ac just o hi'n... Mae'n lot o stwff ar-lein efo hi a Valkyrie. Maen nhw'n gobeithio. Mae Valkyrie yn Ragnarok yn fucking amazing. Dwi'n meddwl gath hi llawer o gyflan yr un yma. Ydyn ni wedi siarad amdano bit na'n yn Ragnarok, lle mae jyst yn edrych fel rhyw painting anhygoel a mae'r gylion amazing. Siwr bod ni wedi sôn amdano fo, ond oedd fatha rhyw Renaissance painting lle mae'r Valkyries. Mae'r fucking Pegasus. Oedd hwnna'n superb. Oedd lle fatha painting yn symud. Wel, ysdi sut nhw wedi ffilmio hwnna, oedd gen nhw fel LED fel ar spiral rig yma, a oedden nhw jyst yn taflu fel... So oedden nhw'n neud fel bullet time, ond oedden nhw'n taflu fel yr LEDs i ffairio hefo'r... So oedden nhw'n neud o'n super slow-mo, ond oedden nhw'n ffairio'r LEDs yn ffastach na'r shutter neu rhywbeth. Efo yr ffram, ie? Ac oedd o just... Oh my god! Sorry, dwi hwnna ddim byd i wneud efo Endgame, ond... Ond o'n i'n dwlu ffaith bod hi yn di cael edrychiad fel yn y comics a just yn hoffi'r cymeriad. Ond dwi'n gwybod ni wedi siarad am ffilm Captain Marvel. Do, da ni wedi. Oedd o rhaid i chi ddim yn... Do, na mi nathon ni, a do'n i'n mylicio, dwi'n cofio. Dwi eisiau hi fod yn well. Na i atgyfnerthu hynna, do'n i'n mylicio fo. Guys, ers y bennod diwetha, dwi wedi gwachio Aquaman, a mae'n fucking immense. Dwi wedi gwachio. Ti wedi gwachio na? Dych chi'n gwachio na? Do. Obviously, dych chi'n gwachio na. Do. Nes i gwachio na efo plant fi. Maen nhw'n tiny. Dylen nhw ddim fod wedi bod gwachio Aquaman. I don't know what you're on about. Don't spoil it. Ond nôl yn Endgame, mae'r problem Captain Marvel na dal yn bodoli yn efo, yn dydi? Lle mae hi'n troi fyny. Wrth gwrs, maen nhw'n gorau mynd yn ôl mewn amser ac cael y cerig a stwff. A wedyn mae Captain Marvel yn troi fyny. It's magical MacGuffin, Captain Marvel. I will destroy everything here. Ond, ti'n bod, nath i hedfan trwy'r spaceship na, crasio fo i gyd i'r ddaear, a wedyn... all of a sudden, ti'n cael yr scene na lle mae'r merchaid Marvel i gyd efo'i gilydd, and we will protect you, a ti'n meddwl, Captain Marvel yn mangan protection. Mae i chi just fucking mynd trwy heb problem. Edrych ar Peter Parker oedden nhw, really, ond... Nes i lyfio, a Bryn, o ti wedi dod hwnna fyny cyn i'n dechrau recordio, nes i, yn y foment, nes i garu, a ni fel, mae fi'n teimlo'n amazing yn gwylio hwn, a wedyn o'r rhan o fi fel, oh god, mae hwn fel... mae fel chi gormod mae just fel trwchwch mae gennym ni ferched ond meddwl amdano fo rwan am fod nes i nath hynna fynd trwy pen fi hefyd ond pam ti'n cael grŵp o dynion efo'i gilydd yn neud hynna does am byd yn mynd trwy dy bendi un byd o gwbl fatha fucking superheroes there they are they're fucking ready to fight a wedyn unwaith mae yna grŵp o ferchaid yna i gyd efo'i gilydd a mae nhw gyd yn ferchaid mae yna gwestiynau yn dechrau popio i pen chdi fatha mae nhw'n just yn neud hyn o ran i gael sylw cos mae pawb di cwyno ond pam de oherwydd ond mae eisiau mwy o hynna i chdi ddod i arfer efo fo. Swn i'n gwachod yr holl ffilms yna. Just nhw. Swn i'n gwachod hwnna. Dwi'n meddwl fysa fod i wneud byd o wahaniaeth os fysa Black Widow di cael ffilm lot ynghynt. Peth o'n i'n sôn am Captain Marvel dinistio'r llong na.
a wedyn yn mynd yn erbyn Thanos ar ei pansio ddo. Ti'n meddwl, wel, os mae unrhyw dinistrio yr llong na, gallu pansio fo mewn i'r hael. Dwi'n meddwl mae'n mynd yn ôl i rhywfaint o stwff oedd ni'n deud efo Game of Thrones, lle mae'r pwera a'r gallu sgyn cymeriadau a'r ffordd mae'r cymeriadau'n meddwl yn newid i siwtio be mae'r stori angen nhw'n neud ar y foment yna. Mae'n creu cardiau top trumps a sticio fy nhw trwy'r ffilm. Da. Ond, oedd o'n diwedd da o'n i'n meddwl i'r cyfres. O'n i'n nes i grio diwedd hefyd. Nes i grio lot. A fucking Gwyneth Paltrow, just... Get out my waist by the boy. Hynna'n moment, oedd hi just fel, okay, fforward. Fine, da ni'n iawn, fyddwn ni'n oce. Ond dyna'r peth, y peth, ti'n bod, fi wedi dweud gymaint o disio amdan Chris Hemsworth a Thor faint o dda mae hwnna wedi bod, ond fatha Robert Downey Jr. fatha Iron Man, mae fatha fucking mor gadarn a mor solid o performance trwy bob ffilm gyda fo. Mae'n unbelievable mewn ffordd. Mae o'n actor sydd, mae fywyd wedi bod yn insane yn do, mae a bod wedi ffindio, mae lot o erthyglau dwi wedi gweld, podcast dwi wedi bod yn gwrando yna fo, yn deud, bys yr MCU ddim yr MCU heb y casting director, bod hi wedi hoelio y castio ar rhain, a ti'n hollol, dwi'n hollol cytuno. Oedd nhw'n sôn efo pan nhw'n castio Thor a Loki, oedd Hemsworth oedd neb i clywed amdano fo'r blaen, oedd neb i clywed am Hiddleston, nath o ddewis, mae'r castio wedi bod yn anhygol, Downey fel Iron Man, Renner a Scarlett Johansson fel Hawkeye a Romanoff, y dewis. A just cymryd a bach, Kate Blanchett fel Hela, oedd hwnna'n Mae'r castio wedi bod yn wych. A peth ydi, mae gen y cyfres i broblema, mae'r villains yn teddu bod yn bach yn... Now we're in Act 3, this is where we punch each other, fath o beth. And destroy a city. Mae'r fformulas y ballu, ond mae'r gyfres fel yn gweithio a maen nhw'n gwneud storis da a mae storis diddorol sydd yn werth i gweld. A mae'na rhyw fath o galon yn efo, mae'na fath o teimlad bod nhw actually mwynhau be maen nhw'n gwneud. Lle dwi'n teimlo bod hwnna wedi bodoli mewn elfenna o'r stwff mae DC di wneud. Heblaw amdan gwallt Aquaman. O ia, ond peth maen nhw wedi dysgu rhywfaint, so nath nhw roed Wonder Woman i Patty Jenkins a nath hi creu stori da ac oedd hi'n invested ynddo fo. Nath nhw deud mae Aquaman yn fucking nuts. James Wan. James Wan yn bonkers anyway. A horror director di o? Yeah, a peth ydi maen nhw wedi deud it's fucking stupid. It's a man who talks to fish. Okay, cool. Go with it. Let's just lean into that because it's... Ti'n gwybod beth yw hwnna? Fucking stupid. Bryn, o hwnna'n moment yes and. Yeah, yn union. Ac, so lle maen nhw wedi deud, be di creu stori Superman? Mae Superman yn fatha hopeful, mewn yr gola ar yr gola uwch dy bendi. Hwna di'r creu, so hwnna'n stori hapus ac yn... Gobeithiol a grymus a... Dim fatha rhyw... Dyle fo fod a Captain America nhw, a mi o just trellan fel a fucking bag of depressed kittens efo mustaches. Superman 3 version. Gwyd i weld be os bod DC wedi dod. Chdi gweld Robert Pattinson yn dod fel Batman. We'll see how that turns out. Oedd i gyd yn os o Ben Affleck yn shit. Trailer Joker. Pa dy gofyn i fi am trailer Joker? Yr un hefo Joaquin Phoenix. Well, seriously, achos nes i wylio You Were Never Really There, You Were Never Really Here. Dwi wedi weld eto. Gwatcher hwnna. Oedd o'r ffilm 4, actually, nes i recordio fo. A mae hwnna werth i watch. So mae watchod hwnna
yn neud fi feddwl, mae'r joc yma'n just, mae'n mynd i fod y peth mwy mae'n mynd i fod mwy creepy, mae'n mynd i fod mor... Mae'n mynd i fod yn fucked up a ddim i blant o gwbl. Oh my i fi, mae'n mynd i fod unrhyw beth i wneud. Mae'n edrych fatha... come on, Bryn. Dim Bryn. Mae'n hwyr yn os. Comedy... Ble diawd yw nhw? Dim King of Comedy. King of Comedy. Ia, na chdi, ia. Ia, mae o'n edrych yn debyg iawn i hwnna, lle mae'r cymeriad yn chwilio am recognition, trio wneud y peth iawn, a diw'n methu gael o, so mae o'n mynd trwy means wahanol, ac mae gymeriad yn cael ei dorri lawr oherwydd bod pobl yn ei erbyn o, ac wedyn yn y diwedd, mae o'n mor fucked up, a dyna dwi'n argraff dwi'n cael o'r trailer Joker. Mae comedians yn dychryn fi anyway. Dwi wedi deud hyn o blaen, dwi wedi deud hyn o'r podcast Llwyd Owen a pob peth. Dwi ddim yn licio comedy, cos mae yna edge really... Dwi'n gweld trwy ddod, mae yna edge desperate. Grasping dwi'n ffindio mewn comedy. A mae hwnna mor gymaint o generalisation dwi'n gwybod. Ond mae yna rhywbeth fel, dwi eisiau chi eisiau fi, a dwi just fel... Un o'r jocs gorau clwysi am Joaquin Phoenix oedd gyn Amy Poehler yn yr Golden Globes, dwi'n meddwl ddo, oedd hi a Tina Fey, a ddi'n sôn amdan Her. Ie. Oedd yn deud, dwi'n meddwl y joc rhywbeth oedd the movie Her, which stars Joaquin Phoenix, which takes place in the near future, which is lucky because so does Joaquin Phoenix. Ac oedd o fatha fanna just yn mynd fatha, dwi'n hollol nuts. So mae'r ffaith bod o di... so bod y ffaith bod o... So hwnna di'r syniad sy'n sôn yn ymhenni bod o ddim quite all there yn... Chos mae be bynnag sy'n mynd ymlaen yn ei bennod, mae'n fatha 5 munud yn y dyfodol. Dwi eisiau gwachod y ffilm Iesu Grist fo. Dwi dal yn gwachod hwnna, a mae You Were Never Really Here. Pa un di'r un Iesu Grist? Mae yna un lle mae o a Rooney Mara. Joaquin Phoenix? Yeah, Joaquin Phoenix ydy basically fel thinly veiled Iesu Grist, a mae hwn yn fel period drama yn oes yr Beibl. Pwy'n y ffilm efo? Ddim yr un lle mae Iesu yn fatha Obi-Wan yn mynd allan i rannu alwch fatha beth yna fo? Paid oedd hwnna? Beth hwnna? Na, mae hwn Todd Solondz neu dwi'n yn cofio pwy sy'n neud o, ond mae'n basically, mae'n edrych fel Instagram feed, mae pob peth yn fel hemp naturiol a fel mae pawb wedi dreipio yn pethau, mae'n beautiful, a wedyn mae o just fel rhyw basically dwi'n mynd deud na Iesu Grist ydi o, ond Iesu Grist ydi o, a mae pawb yn dilyn o ac yn gwneud y pethau mega doeth mae'n deud fel cult peth ma, a mae mor on brand Joaquin Phoenix, mae'n anhygoel. Ti'n sôn am Mary Magdalene? Hwna beth ia? Sorry, God, wrong. Dim fodd prif person y ffilm. Na, Iesu oedd Joaquin Phoenix yn chwarae. Okay, so mae hwnna'n ffain. So Iesu oedd ia. Mary Magdalene, ia. Cys dim, dwi eisiau meddwl na un o'r Maras. Rooney Mara, ia. Ia. Oedd Mary Magdalene. Siwt al edrych o fel Peter. Just drychwch ar lluniau o'r ffilm yna. Mae'n edrych o Instagram feed o troad y millennium cynta. Mae'n beautiful. Ga i neidio fewn i, gan bod ni'n after party fel podcast recommendations, gan bod chi'n gwrando ar y podcast yma, mae'n rhaid chi bod chi'n really licio podcast, os da chi wedi cyrraedd y gornel yma o'r podcast internet. Un dwi wedi bod yn gwrando ar, a yn i'n deud, dwi ddim really yn gwrando ar true crime, cos mae'n creepio fi allan, ond dwi'n gwybod sut nes i endio fyny'n gwrando ar hwn, ond dwi'n clywed adar fel podcast arall ar un network. To Live and Die in LA, a mae o di sgwennu'n arbennig, a mae o'n creepy iawn, a mae o'n unfoldio mewn ffordd, a mae go iawn, mae'n true crime, ac oedden nhw'n recordio sgwennu fo tra oedd y case yn digwydd. To Live and Die in LA, Al newydd orffen o.
Do, possibly dwi wedi, achos mod i gorffen so mod i gorffen, mae'r series yn wedi gorffen, a mae o'n, boi, dwi'n mynd cofio, mae'n swnio fel rhyw fath o, fel rock journalist neu rhywun ydi o, dim rock journalist, mae'n sgwennu fel, so sgwennwr ydi o mwy na fel darlledydd, a ti'n really gallu deud, hefo fo, mae'n horrible ac yn creepy, ac yn satisfying, chos wyt ti yn gweld bod na rhyw fath o, mae yna gydnabyddiaeth mawr i'r ferch sydd wedi cael ei lladd, achos mae'n horrible, a dwi'n gwybod ydi o ddim yn entertainment i gymaint o bobl, a just a satisfaction o ffindio. Switch off i stwff fel ach, dwi'n licio stwff hapus yn fanglos. Ond maen nhw'n ffindio rwy'n o'r diwedd, dwi'n gwybod beidio, mae fel rhyw, god, mae'n beth horrible i ddweud, mae fel gwylio dinister yn digwydd, wyt ti methu peidio sbio arno fo, ond rhowch siarad tiwn os di merched parchus style horrible true crime podcasts yn eich thing chi. Un arall ydy Ellis James wedi dod â'i newydd allan 2 iaith 1 ymenydd. Dwi'n gwrando'r pennod gyntaf na fo? All right. Na i dorri'r darn yna i gan. Mae gennau lot i ddeud amdano fo. Go for it, Sions. I am almost at the bottom of the bottle. Yeah. Mae hwn yn podcast wedi ariannu gan y BBC, right? Mae na load o bres i fynd iddo fo. Mae nhw'n trio pwysio i shit sounds. music thing nhw'n. BBC Sounds, yeah. Mae'n very much sounds. Mae o effectively yn chat podcast dyle fod wedi recordio lawr y pub. Hei, ti'n gwybod fel yr un na chi newydd glywed? Yr un nes i recordio lawr y pub? Efo Geraint Howells. Mae'r pwnc yn cliché. Dwi'n mynd i ddeu hyn yn hollol honest. Mae'r pwnc yn fel, sut mae bod yn ddwyieithog yn gret i dyfreindi. A dwi fel, mae hwnna'n thing, I suppose, ys ti allan i Gymru falle, ond... Ond pa iaith mae'r podcast? Yn Gymreg, sy'n gret. So, Melis James, dwi wedi gwrando ar y bennod hefo Griff Rhys. Ac maen nhw'n deud faint o dda di bod yn ddwyieithog yn Gymraeg. So, dydy pobl Saesneg im efo clem wedyn pa mor dda di bod yn ddwyieithog. Ie, maen nhw'n tynnu o brofiad personol, mae hwnna'n neis, ond mae gen ti rwy'n fel Griff Rhys yna, a wedyn maen nhw just yn trio cael chats amdan fel pam bod y Super Animals di canu'n Saesneg, a ti fel, Jesus Christ, dyna'r cwestiwn o'n nhw'n cael yn y 90s. Ie. Yna beth am mwy diddorol i ofyn. Dwi genuinely yn credu, dwi eisiau gwrando'r mwy o benodau, a dwi'n rili falch bod nhw wedi wneud o, a dwi ddim eisiau bod yn negyddol amdano fo, ond... Wel, eich bod yna bromis bod beth am gweithio fel bod nhw'n dod yn mwy profiadol. Ie, cos mae yna... Unwaith mae Elis yn eistedd fewn yn y rôl yn well. Ie, unwaith eto, dwi ddim eisiau swnio negyddol amdano fo. Dwi jyst yn teimlo bod o'n cliché. Dydy'r gynulleidfa... Mae o'n wedi positio i bobl Cymraeg sydd yn... Da ni siarad 2 iaith anyway. Dydyn ni'n angen i neu berswadio ni am hyn. Dwi'n yn gwybod ydy podcast am ddwyieithoedd y ffordd orau wario pres. Mae BBC 4 yn neud stuff fel. Ti'n dweud, mae Radio 4 yn neud stuff fel na. Na, mae'n ffain, ond dwi genuine yn credu, so ti just ydi sticio sound engineer lawr y pub neu mewn parc neu rhywbeth, fysa fo'n just chat podcast really dda, ond bod just yn teimlo bach yn stilted i fi. A wan dwi wedi deud hyn, dwi'n really dfaru deud hyn, cos dylai ti beth critiseisio bobl yn tiny byd podcasts Cymraeg, Ond, da ni tueddol o beidio dal nôl ar yr un yma, os mae'n rhywbeth yn shit, da ni'n deud. Da ni'n wir. Nes i ddim defnyddio'r gair, nes i ddim deud fo chdi'n deud fo shit, nes i just deud fod efo pethau eraill yn y gorffennol. Do, dwi
Dwi'n meddwl bobl di galw fi allan ar bethau fel ar blaen. Cos gyda fi'm lefel ar y podcast yma o fod ni yn amazing neu'n really shit. Da ni just yn neud o, a da ni reid o allan yna. Mae am ddim, da ni'n mynd dim pres allan yna. Dim dyna fo, barn yw barn, a ni. Dim gwybodaeth. Ie. Ti'n gwybod beth? So, da ni'n neud hwn, a mae bobl all neud o. Os ydy y bobl sydd yn creu'r podcast yma wedi gwrando ar podcast ni awr fewn iddo fo rwan, dwi'n eitha edrych ymlaen, iddyn nhw ddod nôl i ddeud, hei Sioned, ys ti mewn lle di wneud cystal, gynnad o dy hun. News flash, da ni yn. So, hapus i wneud hynna. Wow! Dyma'r te. Mae'r te wedi tolli ym mhob man. Mae ym mhob man. Dwi'n dweud ar y Iestyn roed o'r blaen i ni. Pessimist Archive podcast. Yes. Ti dal yn mynd drwy'n efo Kids These Days. Kids These Days. Dwi heb rando ar Kids These Days. Mae newydd o di fyny ar un fi. Mae'n rhywun yna wych. Mae'n clymu Kids These Days i medieval land rights. Yes! Dyma fy math i o podcast. Mae boi yna'n gweithio'n galad ar hwnna'n di. Yes, i'r ymchwil sy'n mynd fewn ar interviews mae'n cael. Mae'n, Pessimist Archive, 2 fawd lan. Mae 4. 6 bawd lan. Mae hefyd, mae cyfres newydd o Nailed It ar Netflix. So mae hwnna wych. Be arall sy'n wych dwi wedi gwybod. Ges i syniad am wneud Nailed It. Lle wyt ti'n cael bobl i wneud rhaglenni teledu? A dwi'n cofio os na jyst fel peth syniad neu nes i pitcho hwnna i rywun. So ti'n rhoi y pres iddyn nhw, ti'n rhoi y cameras iddyn nhw, ti'n rhoi studio iddyn nhw. Mae gennym fi rhywbeth i ofyn. Gan fod ti'n gweithio yn y byd teledu hefyd, a mae Bryn yn licio gwylio teledu. Ie. Mae gennym fi thing ma lle dwi'n gwylio S4C neu hyd yn unrhyw channel arall really, ond S4C rhan fwyaf lle oedden ni'n deud gyna efo China falle, mae ansawdd rhaglenni Cymraeg yn eitha da i gymaru pan ti'n mynd i Portugal a bla bla bla, yr ansawdd yn eitha shit i gymaru, ond pam ti'n neidio fyny lefel nesaf, ti'n mynd i YouTube, a ti'n gweld rhywun sydd wedi dechrau YouTube channel, a mae gen nhw un camera, un microffon, a mae o'n edrach ac mae'r cynhyrchiad yn well na'r be da ni'n gynhyrchu ar S4C. Ti'n cwestiynu be sydd wedi mynd o'i le? Lle mae'r skills yna? Dwi'n gwachod gymaint o video essayists a cyfresu ar YouTube. A dwi'n mynd, mae'r skills a'r creadigrwydd yma'n awesome. Pan bod ni'n mynd hynna? Mae gen ni, Mae'n weird, mae'n really weird i fi fod pobl ar YouTube arbenni hynna'n... Ond just democrateiddio'r technoleg ydi o'n de, 10 mlynedd yn ôl, bysa ti ond yn gallu neud o ar edit suite really ddryd. Ond rwan, mae'r DSLRs yn amazing, gallu ti'n neud hwnna. Mae'r gymaint o tutorials i ddysgu ti. Dydy'r gwybodaeth ddim yn sound i bobl sydd wedi astudio fo mewn coleg. Pam dda ni'n neud o, a ti'n goffa mynd i astudio, ti'n goffa mynd i ddysgu drwy hwnna. Rwan, gallu ti ddysgu ti, os wyt ti really, os gen ti weledigaeth greadigol, ti really eisiau neud o, ti just yn mynd ar YouTube, ti'n dysgu di hun, neu ti'n seinio fyny i Skillshare neu whatever, a wedyn wyt ti na. As gen ti'r creadigrwydd, mae hwnna'n mynd i ddod allan. Love it. Mae na, dwi'n siŵr bod fi'n mentiono'r boi mae bob penod, ond fel Patrick H. Willems, mae gen fo video essays ar ffilm sydd yn really insightful. Dwi'n really parchu insight o'r ffilm. So, nath o wneud, dwi'n credu was just trwy diwethaf nes i siarad amdano, nath o wneud 2 cyfres, 2 penod am yr... A mae gen nhw podcast ar enw The Infinity Pod, a fo a cwbl o ffrindiau sydd kind of yn yr...
Maen nhw kind of ar y periphery o fel actio Brysina. So mae un o'n nhw wedi bod actually mewn fel ffilm hefo Mark Ruffalo sy'n dod allan cymryd. A The Infinity Pod ydi o. A maen nhw jyst yn siarad o rili ddiallus am Marvel movies, ond hefyd fel pop culture Americanaidd. A mae'n debyg iawn i'r rhaglediad, just mae gen nhw wastad timer a maen nhw'n stopio ar ôl awr. Dim bwys be maen nhw'n siarad amdan. So heads up i hwnna. Unrhyw busnes arall? O'n eisiau dweud, nes i ddiweddar cwblhau gwylio Fleabag sydd Da ni ddim di siarad am Fleabag. anhygol. Oedd yr golygfeydd rhwng Phoebe Walker-Bridge Waller-Bridge, sorry, ag Andrew Scott yn yr capel yn anhygol. Dwi yn wylio'r gwael, cos dwi heb wylio hwn. Mae hwn yn unwaith eto, un arall ar oed lle Maled yn deud storis wrth fi o beth i gwybod. Mae'r just mae'r egni rhwng y ddain yn nhw yn Just bobl talentog. anhygol. Dwi'n mor falch bod hi yn gweithio ar polsio fyny'r sgript ar gyfer Bond 25. Wel, gyda i farnau gwahanol ar Bond, dwi'n teimlo fel yr thing just mynd diflannu wan. Mae'r feminist tu mewn i fi yn deud, mae hwn yn misogynist gachu. Does dim angen, does dim lle fo. Wedyn mae'na rhan arall fi'n mynd, sbia, mae hwnna mor neis. Mae hwnna'n ddadl mewnol sydd wedi bod yna fi ers tua blwyddyn yma, oherwydd dwi wedi gwylio, oh my god, Bryn, come on, Dr No, ydy ffilm gyntaf James Bond. Dwi wedi gwylio Dr No efo y mab, merch ddim diddordeb. Dyna surprise. Ac mae gynna fi'r box set, well, digitally, it's a box. Iawn. Maen nhw i gyd yn 4K. Iestyn. So dwi'n rili edrych mlaen i wylio nhw i gyd eto, ond yn fy mhen, mae fatha y ffordd merched yn cael ei trin trwy'r ffilms bron i gyd yn mynd i reid argraff yn mhen fy mab. Ac mae'n ymladd yn fi, lle dwi'n mynd i stopio'r ffilm yn dweud, dim fel hyn ti'n neud o. Na, mae hwn fel fi yn darllen, dwi'n darllen y Tintins i llew ar hyn o bryd. A mae'n problematic. So dwi'n goffod esbonio bod y llyfr da ni'n darllen yr un oed am mam gi. So mae hwn yn 70 mlwydd oed llew, yn amser maith yn ôl. Dyma sut oedden nhw'n tynnu llun o bobl o China, dim fel na mae bobl China'n edrych, ti'n gwybod hynna. Hefyd, maen nhw'n seithi pob peth. Bobl, anifeiliad, mae yna lot o seithi nhw'n y does llew. Oes, oedden nhw'n arfer neu hynna amser maith yn ôl. Dydyn ni ddim yn neud hynna rwan. Dydyn ni'n gadael i anifeiliad fod fel ma nhw yn y gwyllt. A hefyd bobl, da ni ddim yn seithi bobl. Dwi'n bod neith i waith gwych ar y fwch, mae'r dialog mae hi sgwennu yn anhygol. Ond dwi'n just teimlo, just gadael i Bond fynd, wan, a just peidio newid yn nhw. Neith nhw ddim, dwi'n mwyn gweld nhw'n, mae gymaint o bres nhw'n gallu neud allan nhw, neith nhw ddim gadael o fynd. Mae Daniel Craig yn rhy hen, mae di troi fyny creepy Roger Moore rwan, mae hwnna'n wrong. Roger Moore yn... Be os maen nhw'n twistio fo, ac mae o'n marw yn ganol y ffilm nesaf, a mae'r nesan dda dwi'n nhw. Fes yna'n newid anhygol. A wedyn mae Richard Marsden neu rwy'n yn dod ag yn neud o'n lle. Wel, peth ydi, ti'n edrych ar fatha... Ti'n edrych ar y cuts maen nhw'n neud mewn ffilms fel Taken a balli lle. Mae Liam Neeson yn ei 60au yn chwarae action hero lle mae'n rhyw 4 neu 5 cut iddo fo'n neidio dros ffens. Basically, mae'r rhaid bod dwi fewn am Bond... Achos dwi eisiau fod yn sexy ac dwi eisiau y merched fod yn sexy. Dwi eisiau just assault on my senses. Dwi eisiau, like, dydy Bond films, maen nhw'n ffain, maen nhw'n thrillery. Dim dyna beth dwi eisiau bod. Mae Bond film yn fel lifestyle brand i fi. I fi just esgus bod fi'n byw y bywyd yna. Dwi'n gallu prynu'r nail vanish tie-ins a mynd. Money no option. Dwi'n sexy fel y person yma, cos mae gen i nail vanish fel hi. Wel, mae'r ffilms Bond di infectio'r stwff Bond mewn ffordd. So mae'r cuts, jump cuts a balli i wneud ar action cuts mae gyd. O'n i'n meddwl ffilm anhygol yn terms o'r
actually, dim rhaid y stori o Atomic Blonde. Oh, definite. Efo Charlize Theron. A the sequence fel la, oedd un tamad lle hi'n... Ar y stair. Oedd un tamad mynd lawr y stair I gyd, lle hi'n ymladd 4 ffordd. Oedd o fel reverse the raid. Ia, ac oedd o'n anhygol I wylio, chys doedd o ddim jump, doedd o ddim multi-cuts yn efo, oedd y gyd just yn un tamad ac oedd o'n anhygol. A os o'n nhw'n neud rhywbeth fel efo Bond. Mae o'n rhy fucking hen, ond ydy. O ie. A sy'n gyda nhw actor ifancach sy'n nhw'n gallu neud hynny. Ond dim dyna... Ie, ond falle dim dyna di style nhw na. Mae nhw yn colonialist fantasy ydyn nhw. A mae pob peth yn fy ngreddf fi yn deud dylwn ni casau'r fasnach. Mae Helen O'Hara, a mae hi'n sgwennu Empire, a mae hi fel rightly yn deud, rhywun peth a ti Bryn, does dim lle i'r ffilms yma. A wedyn dwi'n gwachio nhw mynd, mae nhw the purest form of escapism I fi. A beth sy'n really drist amdano fo, yn Spectre, mae Daniel Craig yn fel seducio Monica Bellucci, a mae hi yn ei 50 hwyr falle. Yeah. A oedd hwnna yn really emotionally fi, cos mae fel, dim bwys, pa mae'r hen o ti, admittedly Monica Bellucci di hi fel, gall ti dal fod yn hot, a gall ti dal, oedd o'n really nice gyda fi I watched just nhw yn really super glamorous, yn joio I hun, yn caru, yn spy, oedd yn spy thriller, sexy spy thriller, a dim fy'n teimlo bod nhw'n neud hynna, cos mae pob beth yn fel, action, pob beth yn like John Wicky kind of, a dwi eisiau cael yn seducio gan y ffilms ma, so dwi'n eitha hapus iddyn nhw gario ymlaen, ond dwi ddim yn ffansio Daniel Craig rhagor, cos mae'n well hen. Wel, ie, mae o'n... Ageist. Just, da. Hwna ti'n teimlo... Just mwynhau y ffaith bod nhw wedi bodoli a roed yr whole thing i'w weld. Mae na, sôn am hyn, right, so dwi wedi sôn am hyn o blaen, fel un o alternate ideas fi am podcast ydy Bondi Grybwyll. A da ni rwan angen neud fel dros yr ha, bod ni'n mynd fyny ti Iestyn am fel 3-4 diwrnod, a da ni'n neud fel rewatch Bondi Grybwyll. A ty be, oce, full disclosure, oce, nes brynu si fatha Blu-ray box set o'r Bond films fyny at Yna chi oedd yn un o'r fatha 50 pint. Na, sori, darllen rhywbeth am Daniel Craig. O, reit. Jump i fewn wedyn. Wel, mae fi'n dechrau gwylio nhw. A mae fi'n cyrraedd... Par un oedd o? Un o'r hwyr... On a Majesty Secret Service, dwi'n meddwl oedd o. Ac oedd o'n... Mae fi'n gwylio fo'n dweud... Hwna shit. Ti'n gychwyn efo Timothy Dalton. Timothy Dalton ymlaen, mae pob beth. Heblaw am Pierce Brosnan, mae'n crap. So basically, it's Timothy Dalton a Daniel Craig, mae'n rhaid i watched. Guys, da ni'n hitio 2 awr rwan. Well i ni rapio hwn I fyny. Mae hwn yn epic. Falle fe rhaid I hwn fod yn 2-parter. My gosh. Okay, my gosh. As if, chos bod fi'n poeni rhegi neu be. Unrhyw fusnes arall? Yes? Be oedd ti deud am Daniel Craig? O'n i gweld ffaint oed o Daniel Craig. Mae'n 51. Ac I fi, di hyn yn hynna bell I ffwrdd. Mae'n edrych o. Yes. Dwi'n bo, mae'n just weathered. Dwi'n edrych mor ddwg. A wedyn mae wraig o. Roger Moore. Ie, yn union. Oedd Roger Moore edrych yn hyn. Ond mae Rachel Wise I wraig o'n 49 ac eisiau ffordd o sioc ar hynna. Ond dydy hi ddim yn edrych yn 49. Ond mae yna erthigol amdan love interest o fewn y ffilm newydd Ana de Armas. Ana de Armas o Blade Runner 2049. Mae hi'n 31 a mae o'n 51. So mae nhw'n edrych amdan intimacy coordinator to make sure they are comfortable with racy sex scenes in James Bond 25. Ti'n iawn, Bryn. Burn it to the ground, yeah? Burn it to the ground, man. Burn it to the ground. I don't know, I really like it.
Is he really enjoyo Spectre? Inspector, nath o gyda di Dennis Inspector. Inspector, lle Money Penny yn cael flirtations. Dwi ddim yn dall pan fod o'n neud un arall. Doedd am angen o, oedd o'n eisiau fo. Oedd o'n eisiau neud. Y truck o cash di hwnna. Yr fyrsio fewn i fel front room o a just dumpio air. Dwi'n eisiau fo nhw orffan ar un lefel a nath nhw efo Pierce Brosnan. Oh, God. Mae Donna'n canu'r theme tune. Be, fucking Austin Powers. Mae Donna'n canu'r theme tune. Die Another Day. Be, dyna nath i wneud. Nath i wneud Austin Powers a James Bond. Die Another Day. Ydy sôn amdan Madonna yn Eurovision a dweud, what the fuck? Dwi'n ddwy awr arall. Let's wrap this up. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi gwrando cyhyd y hyn. Dwi'n mor sori am cymryd yr holl amser ma yn eich drive chi fyny'r Eiffel 70/eich diwrnod chi. Welwn i chi y mis nesa am fel nice trim awr a hanner. Dyma ein endgame ni. Welwn i chi mis nesa. Ta-da! Ta-da!